Hmiatua MGN maniah a vaw charituhpa zawpi nama zydua hnohta hmiatua sa maw eima châ la. Atahmâ he eima Doctor Saza ama Sasa nata a pakana eima hnei châ ra. He eima Doctor Sasa he thokha za eima pahno khei awpa ra pangiasapa châ na deikua za he a raihriana chakaona he a dâh tlâ pi vei aw ra, nô chi râh lâ ra chakao vâ he ra thokha za nô tlâ ra Mara saw zawpi raihriana kha hluh vei, eima pahno lei vâ ra. Atanoh eima pakana he hluh vei za, ano raihriana nata ano châna kha hluh vei eima vaw pakah aw châ ra. Chavâta cha chhie ngâsâ ra he eima daihti eima pakana he a thôh tawh ra châ ta, maniah na vaw thlie aw chu kha zawpi hnohta eima cha haw châ. Châ khiah za, Doctor Sasa tahmâ he MGN hmâ lâ ra a pakah aw ra daihti sa ngâsâ vâ, daihti tlu ra tai hmô ra daihti ra pua ngâsâ vâ maniah na pie vâ ra tha ri ma châ la. Tahmâ hawhta he media chhâ liata atahmâ hawhta pakeina zy hnei thei awpa châpa he keima chhao lei ngâsâ kaw na ta, he Mara Global Network nô chhao ta nata he Mara Global Network viewer na zydua nô chhao ta samo a sa chai vei châ lai. Tha ri ma châ la. Châ khiah za bie chhao la eima ngia hla ra, atahmâ ra US na vaw khona vâ a châ vâ, khâ vâ ra US atahmâ he a vaw tlô ma na châ. Atahmâ ra US na vaw tlôna vâ a chhôh lei he ra khâ vâ program vâ ra na, he daihti a vaw hmâ ma na châ tawh kha, a sie nô vei ra maniah na châ thei ma. CYO, Chin Youth Organizations of North America na kha, tahmâ ta aid by convention a hlao aw khata, ama he CM RTC chô nô chhao khata special guest ta miah vaw hro ei ta, Khazoh zy vâ khata ma vei na châ ta, ano deikua cha US lâ he keimo he liata hope liata interest hluhpi ei ta, number one liata he US liata ama supporter na he state hluhpi ma ei vâ khata, supporter na zy thapatlô awpa kha ma vei na châ chai châ ta, CYO conference lei ku ta na, atahta cha he US liata ama senator na zy, congressman na zy nata State Department liata nôpaw na zy kha rakha vaw hmô awpa appointment ei vâ khata, kha zydua pahlei khata, atahmâ lâ he ma vei châ na vâ châ. Châ khiah za tahmâ ra na ma vei na vâ châ vâ tuh pi cha za, he CYO NA pachâpa nô ra a vei vâ nama châ vâ châ na. Châ khiah za he nama program nama hmâ chhôh he, a dâh tlâ pi vei aw ra a khei hawh lâ châ ma daihti program nama hmâ. Châ tawh nama daihti chhôh lei he ra, he eima nô tlâ tawh ra eima CM RTC chô nô châ sala, châ tawh nama châ sala, a khei hawh vâ program ta a ei cha ra ama chapi a khei hawh ei cha daihti nama hmâ tawh kha zawpi zy hnoh ra maniah nama châ thei ma. He Chin Youth Organization he member hluhpi vaw hnei chai ta, atahmâ he keimo Chin na thata si la no, he liata 14 chhôh phai ta. Kha liata khata youth na he hluhpi, 100 chhôh he cha youth ma ei ta pangiasa châ ta. Âmo liata he ama conference liata kha, a main chai cha keimo kha keynote speaker aw khata, member vâ khata, keynote speaker pie pi ta. Tawhta cha ama support ama hnei lei zy khata, ama leima zy ta award zy kha keimo ta rai pi ta. Atahta cha kha youth na zy thapatlô awpa rai khata, conference kha vaw châ chai ta. Zalei ku ta mo chô he media lâ châ heta thata, rai ma hria vâ heta, âmo media lâ ta interview zy kha hnei pi ta. Atahta cha chakhô lâ liata, local liata zy kha daihti zy hluhpi miah pie ta. Daihti kha keima khei lai pi ta. Atahta cha MCM chô he, ano châta cha first US visit châ vâ khata, he city zy a rakha vâ mo khei châ ta, tawhta cha he lâ liata, sahlia kha, he Indiana State liata mayor zy va tlia pi ta, tawhta cha, sahlia khô ta, atahmâ lâ he, he liata senator na zy a pakei pi ta, kha politics lâ châ vei vâ châ ta, chahleih khô ta he, tanoh Mara Autonomous District Council zy hmâ lâ na zawzy vâta, tanoh nô chi nô tla Mara hleikhô ta, he lâ liata lâthlôh zy hluhpi border liata pahlie châ vâ khata, kha lâta zyphei nata ngalâ nata kha veituna lâ châ sy thata, He MCM he a hmia hmô awpazy kho ei ta, ano he cha hlei khô ta, kha vâ a pakei awpazy ma kho vâ khata, âmo kha program zy ei hra ta ama hnei hluhpi ei ta. A keimo chhao he, cha hawhna râh chata za hnia kha, he liata company, Eli Lilly Company, medical, pharmaceutical company lai ngâsâ vâ, 45,000 staff, employee zy kha a kei hmô pi ta. Tawhta cha, he liata a vâ medical laboratory research a taona company lai kawpazy chhao kha a kei hmô pi ta, âmo kha cha, he medical nata health lâ châta interest nama châ vâ khata, âmo zy kha a hmô via pi ta. Tawhta cha he liata Chin community na zy he, he liata 40,000 nama ei vâ heta, âmo nôpaw na zy chhao kha a hmô kho mai khata, na khata kha meeting kha arrange tao lei ma châ ta, âmo chhao he, he liata heta a phuna pei lai ngaita kawpazy vaw hnei pai ta, thu zy ngiachhiena vâta, âmo zy kha hmô pi ta cha hawhna tahmâ he, he liata awpa Mara sawzy chhao kha tanoh kha hmô hnei pi ta, he liata Mara community committee zy chhao he thata nama tao pha ngâsâ ta pahno pi ta, tanoh chhao kha, nô chhao tawh khata, he liata ei Mara vâ nata a pakeina vâ titi nei ma hneipazy kha, atahmâ cha a main chaipa hawhpa châ ta, mei lâ hâta he, Washington lâ sie pi ta, liata White House liata he âmo nata department liata nôpaw na zy a hmô nawpa hnei pi ta, tawhta State Department liata, foreign liata bureau nano nano ei ta, kha liata bureau na zy chhao kha, âmo nata machâna vâ bureau ta example ta, education lâ zy, tawhta cha atahmâ refugee na kei lâ chhao châ sala, âmo he State Department tawhta nôpaw na zy a hmô hnei pi ta, tawhta cha USAID liata officer na zy a tei nawpa hmô hnei pi ta, chaleikha ta he Boston nata New York liata heta, Harvard liata professor thokha na zy a hmô hnei pi ta, tawhta Maryland lâ he khei pi ta, Maryland liata ei Mara sawzy chhao ta a hmô awpa kho pi ta, chaleikha ta he keimo raihriana vâ he liata supporter na he Boston na ei ta, he ama supporter na chhao he, he US citizen châ ei ta, âmo chhao he a hmô pâ lei awpa kha atahmâ ta ama program tlâ pi châ. Thâ rimâ châ lei, nama program he a vaw busy châ ma, na châ na, a vaw busy châ ma, thâ rimâ vei, châ khiah za, he nama, eima CMRD chanô châ sala, nama chhao châ sala, he Chin Youth Organize ama pachâ pano liata, keimo Mara sawzy ngia mo pano na, official ri Mara ama cha vaw hro la he, thokha zy nona maniah vaw a kaw ra, a châ za, keimo za Mara sawpi he, eima châna he eima chi he, khei rei ta ma, mathi la khei, notla la lia khei ra, eima Mara Autonomous District Council zy hnei vâ khei ra, rui rei ra pha vaw hawh pachâ sila. Eima chi na pha he, keimo rei ma hmô na ra za, he chi no za la ma, a lei vei hawh dua hmô ra, hmô vei ma châ. O kha dua hmô châ la lia ra he, ma Chin tawh ra, pachâ pano lia ra, nâmo ma châ hro he, keimo chhao thâ ra châ vaw lei khei pi ra. Kô kha la chhao eima nô chhao vaw a ngâsâ za, ano deikua za, âmo ra ama pachâ pano na vâ na ra, âmo chhao du thei na he, keimo la ra ama vaw kaw vei vâ na ra. Ama pachâna chhao kha vaw kaw vei vaw châ thei aw ra. Châ khiah za, atahmâ na vaw sei lei he, nâmo dei lei ra, ama hropa, special ra, ama hropa, eima Mara lâ tawh châ sala na. He lei ra ama hropa, ama hropa, nâmo pano ngâ la ma nama châ ma, a ei ra ama hropa, chyhsa hropa ra hro la châ sala, eima Mara lâ châ sala na, Burma râh lâ châ sala, ama hropa chyhsa, ama hropa. Atahmâ CYO conference liata, mo papalih he special guest ta, chief guest châ awpazy ta, ama hropa na papalih pha pi ta, cha liata he MCM nata keima cha pano châ pi ta, pakha he cha he line liata politics lâ liata, he atahmâ lâ liata mo pathapa, Chu Bing Thawng kha hro ei ta, tawhta cha panona he pakha he cha CNF liata, he lâ châta ama tah lei ma nôpawpa, CNF pa, Pu Ra Hni kha hro ei ta, keimo papalih kha vaw châ pi ta, atahmâ lâ he, atahmâ Chin zy ta, atahmâ hawhta ma vaw tao he, ma vaw tao padua kaw ta pahno pi ta, MCM zy chhao ta, kei chhao he liata mo ta lai sa chhao ta rei pi ta, keimo Mara chhao he, mei lâ ha no cha, next year, takô châ lei chhao ta na, 900, 300 lâ khi cha, he MCM liata hmâ la sala, keimo Mara saw chhao heta Mara Unification Conference ma tah lei ma, Western and Eastern Mara Conference ama tah tlyma, Siaha khihpi liata zy kha hnei sy ta zy kha pachâ pi ta. Atahmâ la he chief guest hawhta eima vaw hlao châ ta hawhta, ano deikua cha hmo hluhpi maniah a chu pi ta, âmo tawh heta hmô thei ta ei ta. He vâ heta keimo nô Chin ta nô tla Mara saw kha ma ta ma hmô ngai vei. Eima hmô ngai leipa heta, thapa Marisa ta nôpi nôpa ma ta, thla no thla thôh ma hmô khao lei khiah la, a likawh liata a chaina kha ei thei vâ khata. Nota he Chin Youth zy eima vaw taopa he keimo chôta, âmo pa ta a châ kaw ta pahno pi ta, ma lei kaw. Châ khiahta he chô liata su kha ta vâta cha chi la na. Atakô kha he CYO ama pachâpa nona thla ama pha la hai ra, CYO he kô thôh liata ei kha hawh tao lei ma vâ châ ma kha ra na. Atakô chu kha Person of the Year tahpa kha a tlô heih aw kha, a vaw pachâpa nona kha lia chu kha nâma nata he eima Saza Elisa chu kha ama hlao vaw pahno pi ra. Kha lia chu kha keimo thei kha za thara vaw la pi ra tha vaw paw ra, ano deikua za kha Person of the Year lia kha ra, keimo Mara saw nama vaw lei kha thei kha za, tha kha bâ ta vaw chhi pa ra, he kha he ra kham vâ ra hmô lei mei mei cha. A châ lei cha khiah za he, a hmôtuh he a hmô tlâh awpa, a châ lei ama châ lei ma tao zy kha, zawpi zy, eima palôh khih ta ma tlai na awpa na ra, eima nô a vâ na awpa ra, maniah na sei thei ma? Chin Person of the Year he a vaw tlei tei vei châ lei heta, atakô kha cha mo papangawh kha, a châ lei kha cha top 5 lei kha ta vaw papangawh châ ngâ ei ta. Kha lei kha ta kei nata he mo ta vaw laisa zy, chu kha vaw hlao ra pi ta. He Chin Person of the Year he za kô via no tawh kha ta ei nô ei thôh miah pahlao ha ei ta. Ano deikua cha, tlô hmeiseih tlâ tlô lei pi ta. Kha ngâ la kha la âmo liata kheihta ma, ma kaw dâh ta lei kha no. Keimo kha ma nô vâ tu hri lei ta. Kheihta rai cha sala, Chin Person of the Year eima tlô tlô lei kha cha, eima tlô vâta, mo ei zy kha, a nô via awpa chhao vaw ei tu lei ta, ama eima tlô kha cha a lei kawpa châ ta, chyhsa zawpi zy, khokheina vâ a châ vâ khata. Eima tlô lei chhao khata, kha cha eima tlô vei ta awpa kha, vei he hri lei awpa chhao kha chi chi kaw ta no, chavâta, eima tlô lei chhao kha, eima lei kaw hla pei lei na, palôh tla paw kha na pha cha kha kha la, âmo ta, top 5 liata eima za hlao Mara pa pano, Chin rampi liata no, khizaw Chin zydua he tahmâ 2 million eima châ ta pi ta, cha cha lia chata 2 million liata papangawh tlai liata no, keimo Mara mo pano ma tlâ ma hlao ra kha, tlô, ei zy hnei kaw ta na ta, eima tlô tlô lei kha cha, kha la kha la, a detail ta tlâ ngia mo sala, a dei thai aw leipa kha ta kha kha tlâ eima lei kaw. He kô liata cha ba kei vaw rei chi kha ra za. He kô liata he ra, vote ma, pathla bu ma kha na. Vote va cha online liata vote va cha. Kei rei hmô ta ra za, atakô he nâma he, he Chin Person of the Year hmô aw kha ra. A hlu vei pachâ bu ma, na deikua za vote kha ra, vote cha cha pachâ ma kha ra, vote lei kha ra, pakha zy ma pathla tao kha, vote ra, vote rei pachâ ma kha ra, vote lei he, keimo Mara sawpi he, eima vote dia thlâ pa na châ ngei tu za kha vaw pachâ pa na ra. Chavâta he, media hmâ na kô na ra, vote hmâ na kô lei he ra, keimo Mara saw zy cha ra, hmâ eima la aw he, a peimawh hmeiseih ra pahno na ra. Chavâta nâma chu he na ta zo ra khi nâma he eima media hmâ zy cha na ra. He media sy pa he ra vote a piena chôchâ lia chu he ra na. Keimo chu hmâ dai thei aw chôchâ lia chu kha pachâna maniah na pie kha ra ma. A châ za, Chin Person of the Year tah vei ta chu kha lei vei na. Ama tlô he ei zy hnei kaw ra ma tlô tah va cha. Chavâta eima rei khi na nim chu kaw ni ma mo cha khiah za. Atanoh liata nâma he a hmô tlâh aw hawh ra zawpi rei pachâ va cha. Ano deikua za, zawpi rei pachâna kha vote ra, a vote tlô lei cha khiah za, a tlô lei aw cha. Ano deikua za, he eima ra, keimo eima tah vei lei kha ra palôh tlai ma pho thei kha lei cha chi cha ra, ano deikua za ma la nei hawh dei tim kaw tlô lei a la he ra, keimo Mara vâ na Mara a châ zy pi ra thanzai ma pi aw kha peimawh ngâsâ va cha, a châ za, liana za, ama media lei kha ra, ama forward lei ma ha, ama forward lei ma ha, forward lei ma ra, vote pathla aw vâ na, vote pathla na chôchâ za kha, tha information na pie ra, kha kha ra, tha ra, ama rei khi na kha, a bu rei pahno. Chavâta he na zo ra nâma chu keimo Mara saw thei tia, tahmâ ra media hmâ na la zy cha pi he ra, na pachâna da, na hmôna da zy he, a hlu vei ra maniah na chho thei ma? Aw, keimo Mara saw chu pi he, Siaha he khihpi chai chata, connection zy khi, Siaha lei zy khi cha, internet zy he khatluh pha, a pha chai zy eima hnei aw he pha kaw ta pahno pi ta. Tahpa cha he, Mara vâ, khô thei la ta Mara khô thei la eina zy pi he cha, He ta na hmâ dâh zy he cha, he rai ta, ABCD eima thai hawhta, thai kha la awpa he eima chhao pha ta pahno ta tanoh cha, information châ vaw châ ta, information châ kha vaw lei pi ta ma cha, digital châ ta vaw châ hei pi ta. Kha daihti chai chi kha cha, mela ha dei he, atahmâ, aeroplane zy ma ta, drone, armament zy ma tao va heta, he he kheihta rai cha sala keima Mara saw chhao he, media hmâna kei lei zy, ta atahmâ, he Mara Global Network zy he cha atahmâ hawhta, video interview zy tao thei awpa taihta na, ma nama vaw la thei he, he heta thata Mara va, media hmâna kei nata, he hawh la kei lei heta thata mei vaw phahnai awpa ta, kei cha beiseih kaw ta, nama chô liata chhao ta leina bie, he daihti reipa la he cha hla kha ei ta. Ama cha Chin Person of the Year, voting liata kha cha kô kha la ta cha la ta sila kha vote a patutuhna kha software châ va kha ta no, voting chhao kha ta kheihawh system ma create tahpa kha cha ahy hmah ta ma pahno hlei vei. Example ta kei he atahmâ Microsoft sâkha kha ta, software ta vaw tao sala no program, kha liata kha ta online ta tlâ vaw pavaw cha ei sala kha zy chhao kha kei ngâ tlai pahno kei cha transparency, accountability kha no vaw pahno tua lei pi ta, ta kô kha la liata cha atahmâ Mara saw hawhta keimo raihria zy he cha Chin State pôhpalôh châ nata Burma râh pôhpalôh châ a vaw châ, a châ chhao kha ta, atahmâ reih sa ta Mara pi he, eima thâtih he, keimo nata keimo a reih thai lei eima châ va heta, a vaw bua kaw na cha, amo lai la ta sila e, ne he cha, heti ta ma tao kei kha, heti ma reih thai ha. Keimo he cha, heti eima tao kei kha, heti la ma reih ha va kha ta na, kha kha, eima bua kaw na va châ ta no, he he, tanoh cha, kha tawh kha ta, a khao tawh kha ta, eima bua ba ba la ta, tawhta keimo ei chhao pi rai ta he pi ta, media zy cha ma pakei via hluh ta, tawhta ta media zy he, a hmâ hluh via he, eima peimawh ra ta, mi zy ta cha kha, he la ei va Chin hluhpi ta, na raihria he kheihta ma, eima pahno vei hlâ ma ta no. Khazia ei pahno vei ma ta cha, okay. Na pahno lei cha kheihta ma tao khua, ta la cha kha pua ta na lei khua la keimo kha ta media keimo hmâ hluh vei. A châ cha Burma pheisaihpa la châta buana zy ei pa ta ei va kha ta no. Kheihawh ma Mara ta kha zydua kha pahlei ta cha, Mara saw chhao châ sila he media kei lei he ta thata, eima hmâ hluh via he peimawh va tahpa he thata ta hmâ hla mo zy lei he ta no, mi pahno sa cha. Thâ ri ma le, a personal, the real kei kha na liata, nama lisa a te hru chu kha, thâ ri ma le châ ra, ano deikua za kei hmô la lei kha za, kei le cha sala, a châ di kei châ kha, ano deikua ma la ha, a châ va, he thu tli va châ zy pi mei di, ma chu châ kha liata, he, eima Mara saw a châ zy, ama thana za, pi na chu châ liata, ma eima la le ma chu he, peimawh ngâsâ va châ, cha hawh ta hlu ra ta ma chu he, he eima Mara liata idol lam tao ngâ la chu chi he, vote pi aw chu kha media tawh hluhpi kha peimawh hra ma kha ra, atahmâ he a khao chi liata eima, he Doctor Sasa châ sala, cha lei ta eima Saza Eliza chu châ sala, Chin Person of the Year liata, ama mo vote lei ra lo ra, vote pi na chu châ liata, a châ cha kha ma rei pahno pi na, kha la vote di kha rei ma ta lei va ra, ta lei hawh cha, cha va ra atahmâ Mara liata idol ama tao ngâ la va, top 10 chu he atahmâ keimo Mara ta na ta he ra, he zy chu he, media châ zy pi ra, vote na pi na chu châ di chu hmâ la ma chu kha peimawh ngâsâ châ ta chu kha cha pa eima vaw reih si kha cha. Eima le cha kha za, a cha pa he na zo cha pa ta, he liata vaw ta ri la cha si la na. Nama he tao tla pi cha ra he, ama CEO, ama convention liata hluh va nama châ ma he ra. He CEO ama reih hia chakao na chô châ liata, nama hmô va na nama tao he, he eima Mara saw zy ra châ ra na. Khei ra ma la ha na thu tli aw zy he ra kaw hmâ hra sala, he hawh ra kei tu du hra sala. Ama hmâna va program chô châ na zo ra keimo Mara saw châ ra pahnosa tlai châ aw va. Zawpi châ ra mania seng mania na pi thei ma. A châ za tu pi cha nama za kei va, a za thu nama châ va kha ra. A chô pi cha za nama kha nama pahno cha aw châ va kha na. Kha va ra he he, ama za tu ve, the na the thu pa hle ra. Za tu va ma châ. CEO he North America râh liata, atahmâ he va ra, vaw ba ra. He ama reih hia chu he thâ ra thâ vaw tlô hei si va châ. He liata keimo Mara saw zy pi ra, eima chu aw hluhpi ra. Cha tawh ra, he liata keimo sy eima vei aw sy hluhpi ra. Cha va ra he na zo ra nama chô liata, a hmâ va nama châ va kha ra, thu tli aw zy ra ma la ha na he va. Ama thu tli aw no zy, ama reih hia na ama hmâ ngâ la lei he ra, eima chi na phu châ ra kha ma kaw tu hei sala na, khei ma kaw hei sala ta nama sa du thei na zy na ra, nama hmô va nama tao ta zy kha, zawpi na zy ra, sharing mania no tu cha khei ma châ lei sa. Chin State liata township he, district he, sâ hrawh chô ei ta, Burma râh liata kha cha kha sâ hra zydua kha, kha liata khata Mara, Matu, Lautu, Sethang tahpa khata Burma sawhkhâ liata cha Chin State liata ei vaw chi na pho pachia pachâ zy he, sei pangawh hlei vaw pha heih pi ta. Burma râh liata khata ei kha ma ta tahmâ hawhta, a tei pakheina zy, a hmô pakheina zy kha vaw hnei tlâ vei. Chavâta CYO liata khata ei vaw moh cha, thyutlia satlia laisa sai ta, a sâ lâta, sâ kha, sâ no lâta ma vaw hlao kha, ei vaw moh liata cha, a sâ ta kha kha, hmô ei zy vaw hnei ta pahno ta. Tahta kha liata khata, ei vaw khy kawpa cha. He lâ tawhta state, Indiana state tawhta a vy va Chin nata, Michigan tawhta a vy va Chin zy kha, mo khata palôh kha ei ta. Florida tawhta a vy va Chin ta, he lâ, Kansas tawhta a vy va Chin zy kha, mo khata ta hla zy vaw sa kha ei ta. Kei châta la chyhsa he. Kha hawhta mo khata, ei hnai pi ta, a lei kawpa ta support zy tao pi ta. Pakha nata pakha a fellowship na châ pahno ta na. Bie zy a chho pi ta, daihti no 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 thôh ma hmâ rai khata. He hawhta chyhsa zy mo khata palôh kawpa ta. Eima vaw ei hnai na heta la. Khazohpa khinarâh he a vaw kaw hmeiseihna. Zisu Krista hmia he cha hmô thai châ lei ta. Kha hawhta, satlia laisa zy no, palôh pathai kawpa ta, palôh ro kawpa ta, nô chi nô tla mo khata vaw hmô ei ta, mo khata hla zy vaw sa ei ta, Khazohpa ta talent a piepa zy, a rônah kawpa zy, vaw show ei ta no, miss zy vaw patlâh ei tawhta cha, talent a pho pho a lâ thai ta vaw lâ ta, hla sa thai ta hla vaw sa ta, volleyball a khai ta volleyball vaw khai ta, football a khai ta football a vaw khai ta. Kha hawhta, Khazohpa ta byhnâ miah piepa zy vaw pahmô pakhei ta, zawpi zy hmô thei awpa ta ma tao rai khata no, number one a rônah ta ta. Number two liata cha, CYO leadership chô he, ma tao pha kaw ta pahno ta. Âmo he keimo hawhta youth lâ châ rai ta, ano deikua la. Khazia chyhsa va youth na zy vaw pahmô pakhei ta. A tuna ei tlâ lei ta. Pari pangana zy nama ta tlyma no, a rakha va hmô thei awpa ta. Vaw ei leipa ta, atahmâ hawhta palôh pathai kawpa ta. Kha hmô zy ma vaw siekhei thei va ta. Chahleikhô ta, keimo Mara saw liata, pano tlai ta. Hmeiseih ta khiah cha keimo Mara saw he, Chin State population liata rei châ mawh sala. Atahmâ he, 2 million eima tah ngâ la no chata. Keimo Mara saw cha population ta cha, 30,000 14 tlai ma châ. Cha 30,014 hry liata no, pano miah vaw tlai ta, chief guest hawhta miah ma hnei rai khata, he na he broad minded palôh kawpa, vaw hnei pha na ta ka vaw pachâ pi ta. Tawhta cha, he Zagone chu Kalay District Council liata CEM zy vaw hra ta pahno pi ta. Kha chô kha râh no kaw ta pahno ta. Tawhta cha, he hawhta kei pachâ ta la, a negative lâ châ la kha ma ta hmô hlei leipa ta no, he positive kei cha keimo chô he, atahmâ nô chi la khi ta, khi he, khi sei, khi sei hlei ma hnei. Ta nô tla la he ta khi he District Council liata khi ta no. Cha za ra chô cha eima hnei ra ta pahno ta. Khi la rei ma Mara saw he khi 100 nata khi 50 zy pha pi ta. A chi pho la ma sala Zihno, Hawthai, Tlosai, na, tahpa zydua khata vaw pahrei lai ta, sâ sari chô pha ngâ pi ta. Eima zydua ta kha hawhta a vaw hmô pakhei hra sila. Kha tla ta ma rônah, na, kha liata Mara saw hry liata football thai ta football a vaw khai ta. Volleyball thai ta volleyball a vaw khai ta. Hla sa thai ta hla vaw sa ta. Cha hawhta a pho pho khata, talent zy vaw show ei ta no. Chata Mara va chi sari zy no. Mo khata Siaha viapi mo liata, eimo thlô liata vaw hmô ta. Keimo Mara saw ei chô heta, he hawhta daihti vaw hnei sari cha. Kha tlyma, a leina châ va ta kha no, kha kha vaw rônah kaw ta pahno. Chara, thara pachâna zy maniah pie zy ra, nama hmô va nama tao zy kha, eima Mara saw châ ra pahno sa tlai châ aw ra. Pachâna pha ngâsâ va maniah na pie va ra, thara eima châ le. Na ri sa ra, eima Mara lâ he za KTP, hmâ la kha ra KTP, pakhypi zy haw kha conference zy haw, tao bie na deikua zy he haw ra. Hmeiseih ra conference sa la chai ta ha le, keimo lâ rei rei cha kha sa la chai ra, hmâ vei zy tutu ra pahno leina ra. MTP kha ra châ ra vaw pachâ pahno ta ra, MTP ra vaw pachâ pahno he, atahmâ ra pachâ pahno kha ra pachâ pahno thei lei vei ra na. Na tao haw he aw he, eima Mara saw châ zy ra, keimo India lâ ra châ chu, Burma lâ ra châ chu ra. Mara saw châ hra hra kha ra kha conference pha ngâsâ kha, sapa nata thlahpa kô liata, eima kô ro pha vei na châ ra sa, cha dei châ lei rei he aw chô châ lei chô rei, eima chief guest cha nôpo no zy kha hluhpi kha, mania ama aw va châ khiah za, kha lei kha ra pachâna hluhpi mania pie aw chô kha hnabeiseihpa châ, cha za vei za pha ngâsâpa mi kho ra vaw sa sila. Cha khiah za, châ ra kha za, eima CO na ra zo ra, convention ama hmâna program châ lei za vaw pachâ châ sila, daihti hluhpi hnei kaw lei va na, ama hrypa step la kha vaw ngia sila. Cha khiah za, he nâmo he thokha za, cha pahno pi ra na deikua za thokha za, a hluh via ram cha pahno na pangiasa na, a châ za na na raihria no he, media cha raihria no cha, phone cha raihria na ru no cha, tahpa na raihria na va, na y na ra he, cha pa ta, khi to to la y na châ va kha ra, na châna hmeiseihpa hluhpi ru cha pahno lei va ra, khi dei cha sala, tahmâ he ei khana va hawh ra interview rei ma tao na Mara saw rei ma pakah na hawh ra, eima vaw hmô va ni vaw pachâ va châ hawh ra, khi dei cha sala, na chu na va, na pathao tua na va na ra, na chu na kô lia rei na na tao zy cha sala, cha tao ra na chu na kô lia ra, he tahmâ thu zy saw zy rei ma la ha na na, a chu na kô lia ra, kha ma ama pahno awpa peimawh, kha ma ti ma awpa peimawh tao zy kha, hluhpi, nâma na hmô va na na tao tao zy kha ra mania na châ aw kha, hmia tu ra, eima châ haw. Kei cha, mo cha, he Sasa ta heta na pahno hluh vei ta. Eima nô heta, tao zydua pachâ ta, chhôhkha khihsa rai vei ma châ va heta, a tao pachâ na ta, eina sâkha tu na, a pha thei leipa ta. Tahpa vâ sa u khata kei he a mo hmeiseih liata cha, tai tao sa. Ta cha cha ta cha tao zydua na, mia sâkha khai ha, tahpa u rei khata, eima nô he mo no vei châ ta. Bâma râh liata heta, pei hrawh taihta a vaw chu ta, pei hrawh vaw patlô khai na heta, Bâma sawhkhâ he, college vaw kho khai ta, a kei thei ma châ kho leipa khata, Lialaipi la he za pali he ta, Lialaipi la he pi na khi châ ta, Lialaipi la heta, eima viasana zy, pei hrawh na pass leipa ta, hluhpi ma vaw ei hla ei hmô ta, private volunteer kha châ va ta, school hyutuhpa he, high school, school hyutuh awpa heta, ma khi mo ta, mia ma châ va ta, kô no ta, keima sai via la ta sala, school vaw pachu heih ta. Chalia chata, eima viasana zy kha, thokha, pasana vaw tei ta, a vaw thipa pakha, sala pi to he vaw ei ta. Ano he, atazâ haw heta, a tlâ hla kha, zâlâ ta vaw pasa ta, a chô zy ma para ta, a mei la ta vaw thi ta. A reipa kha keimo, ma khi to ta nô nô la si châ ta keimo zy kha, thei via haw ta, ma châ va kha ta rei kha si khi pi ta. Ama kha hawr vaw châ ta, a nô kha, ma tlô khei ta cha, keimo kha taona, eima pahno kho vei. Chalia chata kha palôh ru vaw kai ta, aw, tanoh he Mara saw thei leipa zy, tlâ leipa ta, tahmâ haw tlâ na thi kha. Vaw pachâ ta, thokha cha Khazoh rei ro tlâ tei, ti kei zy ei pei ta la vei. Khazoh ta khei ta rai ma, Israel zy thi awpa ta rei ro rai rai vei tahpa kha kei ta ei pachâ ha. Kha to kha ta dawh tei zy vaw châ awpa, zy kha vaw khao vaw hnei ta. Tawhta cha eina viasa pha kawpa he sawpi ta, sawpi thei leipa khata nô palih chô. A sawpi ta, a saw chô nô chô kha vaw thi heih ta. Thokha cha kha Khazoh rei ro nama ta, châ sala kei cha, Khazoh ta, kha hawhta, saw a pi thei leipa zy thi awpa kha na. Rei, a ro rai rai ta kei cha, kha cha haw la cha kei cha ei pahno ta cha Khazoh. Chavâta maniah pasai ro leipa ta. Kha kha palôh he na pakai ha. Tawhta cha ei kha ei ta ma khi lia pastor he. Ei ta nô saw na he, nô kha ta pahno thi. Ma chô para ta na. Cha hawhpa dawh hmô zy kha ta ei palôh he na vaw pakai ta. Aw, tanoh he, thokha cha, Khazoh rei ro châ va he ta tahpa kha ta ma rei kha, ma rei hluh kha cha ha, pastor na ma rei khai ha. Kei deikua cha Khazoh ta eima viasa tlâ thi mai mai awpa ta rei ro vei, keimo he na, rai he hria ra pi. No, keimo he na hmô he, eima la na he, ma la chei tu ha ta, kha palôh vaw pua ta. Bâma la kha college ma kho va kha ta ei dei la vei ta. Tlâ rei sila aw, police na zy mia patupa lai ta, pheisai na zy mia patupa lai ta, zy na zy vaw tapa lai pi ta, eima document zy kha Burma rei ta châ va kha ta na, a tha ta rei na vaw tei ta, kha zy kha la, rei awpa hluh tu ta rei ei sala. Tawhta cha India liata heta college vaw patlô ta, Siaha, châ vei he, Shillong liata heta. Ei patlô khai ta na khata, he medical zy a chu awpa khata Khazoh ta rei na vaw ro ta. Phôchai hnei tlâ leipa ta. Eima khih Lialaipi mo heta sei zy, vaw zy, mi zy, aw zy, na pie ta. Kha kha he, Mara, he India la he vaw zua pi ta. Cha a dai he lei ta college vai awnano zy ta phaosa kha dei ta mia chei ta. Zy hnô khihpi ta school hyutuhna zy ta ama hlao kha vaw kat ei ta. Kha lia khata dei la zy ta mia pacheisa ei ta. Atahmâ thokha ta bao ta mia bao ei ta na. Atahmâ khata a mania ei tlôna khi ta kha vaw pha ta. Ei tlôpa ta na phaosa hnei khao vei. University kha mia vaw papua ei ta, a châ la liata cha, thata rônah vaw tei ta, foreign liata, kei pakha dei tlâ vaw ei vâ khata, thata Mara kha vaw ru kaw ta, châ sala Khazoh ta vâ lei châ zy ma ta, khei haw la ta ma pahno lei vâ ta, Aung San Suu Kyi Nobel Peace Prize phaosa zy kha, scholarship la ta ma vaw tao zy vaw ei ta, ta kha a baotuh no, ma ngâ na khata London tawhta khisa na heta, kei zy kha na ma hmô lai ta. Kha khata British Parliament heta, nôpaw na zy khata na ma thâtih zy kha education châta ma struggle zy kha ma thei na cha. He, hawti paw he, Burma râh tawhta Armenia la tlâ vaw tlô he. Tahpa khata nô a kaw vâta, Armenia la zy kha vei ta. Kha khata Khazoh ngiachhiena vâta, 2009 na khata âmo zydua a bao pakhei vâta, kei kha dawhte zy kha âmo phaoh ta ta, rairuna hluhpi chôta, eima patlô thei cha kô 7 kho lâta. Na chô na kha he a detail vei mania na chô chô cha liata, Khazohpa râh a chichi ta hmeiseih ta he vaw hmô pi ra tha rei ma châ lei khei. Dawhte hmeiseih he eima Mara saw râh eima hmô he vaw châ châ ma pi ra, dawhte lâ châ hmeiseih cha. BA, MA rakha cha eima vaw hluh ma sai pen dei kaw dawhte hmeiseih rakha râh, vaw rei aw vei cha, eima châ ta hmeiseih cha, cha hleikô râh, eima dawhte pu khei dawh ma, eima reihriana aw chô khei. Eima quality râh qualify leipa ma châ ma na, kha chô cha rairuna hluhpi ma ta. Châ sala Khazoh râh cha pha râh. Dawhte na pu khei dawh chô râh, tanoh tei râh, Khazoh râh cha hmâ lei ma ba he râh, tha rei ma châ lei khei. Châ khei cha, he dawhte na la khei dawh he râh, eima thei dâh râh cha, Health and Hope tahpa he, na vaw padua haw râh, vaw thei pi râh. He Health and Hope chô he, eima vaw rei chi haw râh, thokha cha vaw pahno, thokha cha vaw pahno hi va. Châ hnei tei ta ngâ la kha, a hluh vei na vaw pahno va châ râh. He Health and Hope na vaw paduana chô cha he râh, zawpi zy hnei râh, he eima ei châ râh Mara saw zy hnei râh. He nô tlâ châ chô, nô chi la châ chô râh. A sharing mania vaw tao thei la tahpa kha khei pi râh. Cha dei cha lei râh. He Health and Hope na vaw paduana chô cha lei râh, rairuna va na tah ma. Cha na rairuna zy cha, a kheihawhpa bao khâ na tao râh, na a khawpa bao khâ na tao râh ma, cha rairuna zy cha, tao khâ râh, he, tanoh tei râh, na reihriana na pazao thei tuh zy kha, zawpi zy hnei râh, CNO vei râh, a detail vei mania na vaw chô chô kha, eima châ haw. 2008 liata khata, eima râh lâ he mawh ta vâta, râhmaw thi khai ta, eima râh lâ haw râhmaw y ta y sa pi ta, râhmaw tei, ei nei ta râhmaw tei he pati ta nia pi ta, râhmaw thi liata lyu tao pi ta, chi chei eima châ vâta, râhmaw kha vaw tah tao cha. Eima râh zawpi hluhpi, nô chi Mara dawh kha mania vaw hnei khao vei. Kha tawh khata Lelaipi liata, thokha na zy na sabei lâ tawh na zy khi ta. India râh lâ he a vaw pai khai ba awpa ta, pachâ khai ly pi ta. He kheihta zy ma châ aw tahpa kha mia vaw chho ta cha. Kei chô palôh pha khao lei vâ khata. Eima râh lâ he a vei pakhuan ta. Khana khata, ei vei hlâta heta, ma ngâ se pahrâ va, ma ngâ bei va, Christian a hmô pi ta. Ano khata, he râhmaw paw paw zy he kei thei ngâ lei vâta, pazu zu chahri tlô ta thei ngâ lei vâta, tahmâ ta nâma hawhta, scholarship ta vaw chu lai ta, dawhte zy vaw patlô zy ta, na patlô khai, na chu ngâ la na chu ma ta, tahmâ hawhta, na Mara lâ ta kua pakhua awpa palôhru zy na vaw hnei he, pasâ sa a china ta zy kha nôpaw no khata, palôh thatlô no ta bie mia lei vei ta, practical ta thei no zy mia vaw ta. Kha thei no rakha zy kha vaw phaoh pa ta, chakâ zy vaw bu aw khata vei ta. Tahmâ chapi lâ zy, laki lâ zy khi vaw tlô lai ta. Burma râh lâ ngia awpa khata, Burma pheisaih ta pasai khao lei vâ khata. Ngia thei khao lei vâta. Pakhâ vei châ tawh khata, eima râh lâ ta, a tlâ leina zy he vei ta. Ano khata chyhsa vei za palih zy vaw moh ta. Kei na kei lia khata, thata rian vaw thei tuh ta, âmo chô mô thei khao lei vâta. Châ cha tlâ lei zy, thokha no kha cha, nô pari nô pangawh zy phei ta vaw sie ta. Khata tlâ pakua saw awpa châ thai khao tlôh va. Khi tawh liata parei, âmo zy no chô kha âmo châta a rei pao khao vâta vâ khata. Kei kha zâ ta nô chô chô khata, pathla lei vâta tlâ lei kha vaw moh ta. Chanô ta palôh lia vaw ei cha, he Mara he, a ry a theituna, he tlu ta a tlâ lei zy a mohôh awpa ei leipa ta ka vaw pachâ ta. Anodeikua cha a tlâ lei mohôh awpa khano kha cha a priority vaw châ tlôh lei ta, chakâna kha vaw châ ha. Chana chhâna liata cha, ma British Parliament liata Speaker pa nata BBC na zy vei ta, kha chakâna vâ kei rei awpa khata Aizawl lâ zy he, eima Mara nôpaw no zy ta, sei 57 vaw chhi ta. Aizawl liata heta, 2003 châpa ta, British sawhkhâ nata BBC nata eima Mara nôpaw no zy kei kha hmô hnei pi ta. Khano khata he Pu Zoramthanga zy Chief Minister ama châna chata âmo zy nata, he liata Chief Secretary zy nata, ta ma Home Minister zy kha, a rakhana cha hmô la pi ta, Aizawl liata Mara nôpaw no zy ta hmô hnei la khei ta. Kha khata khazoh ta ngiah miah vaw chi ta, chakâna kha Mara sawhkhâ ta $1.5 million ta, a bupa ta, he UNO hmâpa ta vaw sie palie ta. World Food Programme nata UNDP hmâpa ta, eima Mara sawhkhâ, chyhsa pakha ta chakâ khih liata kha cha, saphâ bia kha, bia thôh sai ta nata, a lô ta chini ta, he dai lei ta heta, vaw pie ta, tawhta cha hluh via khata, he kô 5 rei lâna zy he cha biscuit 1 chhôh pati ni awpa tlai khata, Khazohpa ta, he râh hnei rôh zy hmâpa ta, eima Mara kha, kô 3 chhôh ta nie vaw palei ta. Kha tawh kha cha kei kha, kei pakha sai ta, a tlâ leipa zy tlâ mohôh awpa kha, lâpi si vaw na zy lailutuhpa ta, nata, kei pakha sai ta mohôh awpa cha a chai thai khao leipa khata, pachâ chai vâta chapi liata khi ta, conference aw si la ta, conference liata khata Mara nôpaw hluhpi vaw tlô ei ta, tanoh he pachâ la, kei pakha sai châpa heta nôpaw sa, kei he thla 2 thla 3 he liata tlâ lei moh sala kei chu ei thipa na ha la. Chyhsa thisaih eima châpa heta, he, lailutuhpa ta, nama khi khata pano vaw tua u la, chanô pakha chapaw pakha no, soapy nata zy pachu pi ta, thyuhna pie nata zy pachu pi ta, a mohôh nata, tlâ leina ta a mohôh nata he, cha pachu rai nata, chaichi zy chôta thi thlina zy, he khâpa beina thlina zy, tawhta cha khâpa he instrument, a palôh thlina cha piepa na ei ta. Chata khâpa chhôh para zy taihta kei la nama vei cha a dei thai khao vei. Malaria cha nama khi nama awpa châta, nama tao awpa na châta khata vaw parei pi ta. Chapi nôpaw hluhpi zy chôta miah vaw kha khei ta, o zy kha vaw sa pi ta. Chatli kawpa ta, a para kawpa ta vaw sa pi ta, training pie awpa khata, chyhsa kha, 370 chhôh vaw tlô ei ta, training kha vaw pie pathao pi ta, deikua cha Siaha DC tawhta zy baona kha vaw tei pi ta, India pheisaih zy khata thata miah vaw baona ei ta. A châ cha âmo kha foreigner no ama châpa khata, kei chhao kha foreigner tlâ châ ta sawhkhâ hmiakô liata cha, kha hawhta 304 lâta, chyhsa zy vaw hmô vaw sie pi ta, ama vaw eina kha cha, sawhkhâ lâ tawh chhao kha thata rairuna vaw tei pi ta, châ sala, kâ vei lei zy thla vaw châ pi ta, Khazohpa ta sawhkhâ zy palôh vaw panai ta, kha training kha cha vaw patlô ha pi ta. Ta Burma lâ liata heta a tleina zy vaw ei hapa khata, election khai tawh kha zy kei kha, Burma lâta Chief Minister zy khata, cha hra chata India pheisaih no baona eima tei khai tawh heta, pupa Lal Thanhawla lâ he vei ta, ano na heta a kei hmô pi ta. Ano chhao he, he liata, Pu S Hetto zy minister ama châna châpa khata âmo zy ta miah chhy la ei ta. Kha khata minister, Chief Minister pa miah tao kheina khata, chapi liata training kha vaw patlô thei pi ta. Cha khai tawhta cha Burma lâ kha Chief Minister pa, State Chief Minister khata, Daw Dei Sa Sa he Mara lâta vei awpa ta, a rei hlâna tahpa kha, pasaina no piepa khata Mara lâ kha vaw ta, pheisaih no zy kha hmô pi ta, cha hawh cha tahmâ he, training he, 937 pie khai pi ta. Chana cha khih lâ rei mawh sala khih 437 chhôh tawhta a veipa, na kha châ ei ta. Tahmâ Khazoh ngiachhiena vâta Health and Hope he UK liata sawhkhâ ta, NGO ta maniah a pie ta, charity ta maniah a pie ta. Cha company miah kha ta license maniah pie ta. As a company sâkha license hnei pi ta, as a charity license sâkha hnei pi ta, registration maniah pie khai ta. Kha kha ta kô he, kei kha UK lâ vaw hei ta, Free Church kha eina ta a tei hei pi ta. Ano chhao khata kha kô 4 kô 5 chhao rai ma hriana kha no, ta vaw khei ta. Kha vâta, kei chhao heta patron châ awpa eima na na. Kei he cha kei cha ta, phahnai hluhpi eina tahpa kha. Ri vâta tahmâ he cha officially ta, Free Church he, keimo he liana patron châ ta, tahpa cha Aizawl liata Film and Society liata khi ta, he liana chô he registration tao pi ta, âmo chô kha registration kha miah pie ta, chavâta Mara liata chô he organization sâkha hawhta sawhkhâpa pahno khiah ta dao pi ta. Tahpa cha Burma liata chô heta atahmâ he registration tao heih pi ta, Naypyidaw ta miah pie ta, atahmâ he registration hmô pi ta. He cha Burma râh, India râh nata UK râh liata heta, he liana he atahmâ cha sawhkhâpa registration a hneipa organization vaw châ bâ pi ta, pi tlôpa. Tahpa cha atahmâ he USA liata chô heta, Health and Hope USA he, atahmâ la ei vei châna chô he, la New York liata, Boston liata ama viasana zy he a pakhei vei ta, âmo zy hawhta Health and Hope USA he paduabâ awpa heta board zy kha khu rei ta, cha chô kha pachâ khei awpa khu pi ta, tahpa cha atahmâ Australia liata hawhta hluhpi miakheituh eima hnei vâ hawhta, Health and Hope Australia tahpa chô he a vaw ei na tahpa he, cha cha eima beiseih châ ta na. Tahpa Canada liata chô khi ta khukheituhpa dawh teina hluhpi eima hnei vâ khi ta, eima vision liata cha political party lâ liata, UK liata, Mara râh liata political party cha UK liata kei dawh thai châ khao vei. Awnano lâ châ mawh sala, Marapa awnano ta UK mangâ liata kei dawh thai châ khao vei. Anodeikua cha keimo Khazohpa ngiachhiena eima vaw tao theina cha, Health and Hope tlâ tahpa cha keimo rei la mawh sala, hnatlâna nata hnabeiseihna eima tah cha kha kha, khizaw dawh la upload thai khai ha. Tahpa a founder kha kei châ tahpa kha cha kha, a value nata objective cha, aims cha, vision a hneituh kha, a founding liata kei châ tahpa kha cha, kha kei Lelaipi liata Mara liata tlai padua khata, mangâ râh liata a dua tlâ vaw châ hra pa kha no, byhnâ eima tah eima châ ta, mei la hana cha USA liata vaw dua ta, Canada liata vaw dua ta, Australia vaw dua ta, cha zydua cha sawhkhâ pahno khei vaw châ khai ta no, UK liata vaw dua ta, cha cha khei cha kei cha pachâ ta, he tawhta kô hrawh eima vaw sie awpa liata he la, keimo Health and Hope budget he, Chin State sawhkhâ budget hla chôta a hluh via aw tahpa kei pachâna châ ta no. A hluh viana da cha, atahmâ US sawhkhâ nata eima pahno ha, a rakhapa ta no, atahmâ UK sawhkhâ nata a rakhapa. Tahpa cha he liata dawh teina hluhpi eima pahno. Âmo zydua kha, tahpa he liata Indiana University zy, tahpa cha khi liata Los Angeles University zy, a lai kha châpa no, âmo zy cha 48, 49, 50,000 student hnei chai ta no. Âmo zy chhao khata mei la hana cha, keimo kha USA liata registration eima hnei ha khiahta cha, a vaw phana sâkha ei cha, US chyhsa citizen ta miah vaw bu kha châ khiahta cha, 100 liata 28% kha cha tax kha Gift Aid ta vaw sa ei ta. Âmo ta 100 vaw pie liata khata US sawhkhâ ta tlô kei tlô charie kha cha a vaw pie bai châ lei ma pa. 100 châ khiahta cha, 128 kha vaw bai, kha hawh khata no. A thata benefit kha vaw ei vâta, keimo cha ama thapa kaw ta. Tahpa cha cha kha Health and Hope sie palih heta, he, US liata ei va Chin hluhpi zy chhao heta, ama râh liata rai mo hria thei a. Cha cha kha legal organization eima châ vâ rai khata, Burma râh nata India râh, Mara zy eima pahrâna liata khata no. Legally, tahmâ phaohsa zy he, dollar 100 phaoh thai khao vei. 200 zy cha phaoh thai ta. Anodeikua cha khataih khata hmo kha a vaw ei thei châ vâ khata no. Keimo cha he, Health and Hope he, mei la hana cha eima râh zy ta a bô châ tlâ. Atahmâ university eima padua ta sila, dollar he budget ta 2 million tao sila. Cha cha 2 million hmô cha ru khao vei. Supporter kha vaw ru kaw bai ta no. Cha va paduana awpa chata phaohsa sie nawpa cha legal organization Burma râh India eima hnei ha. Hospital eima padua ta sila, eima paduana awpa he eima budget ta 2 million châ sala, kha 2 million kha he lâta supporter na zy liata heta ei hlâta, kha a vaw sie na kha ru khao vei. Kha vâ khata, hospital zy, university zy, college zy, school zy taih khata no, mei la hana he cha a thata, he he channel vaw châ tahpa he eima hnabeiseih châ. Na raihriana na chakaona chô châ liata thara, byhnâ na tao misi ra pahno pi ra. He zydua byhnâ na tao tao he nâma tao cha châ thei ra, pangiasa lei pi ra, Khazoh hra ra cha hmâ tao he thara vaw hmô pi ra thei ma lei misi. Cha na vaw rei chô liata sâkha a vaw tah ei khao cha. He nama vaw pathao hra na liata cha pi liata, conference na, hall nama za taona chô châ liata, rei ru nama za tao chô châ liata he ra, chapa ta question cha tao khao cha. Atahmâ ra kha nama za taona kha keimo Mara saw, ano zydua châ la vei ma, chi hra va ma ma. Châ khiahta Mara saw ma la nama châ la ra kha ma ma, nai tla la ra Mara he ngia lei zy khiahta, eima Mara hawh duahmo châ va nama chô za, chapi liana tlô za Mara va area na Mara va chô châ va nama za tao châ chô pangiasa na ra. He chô châ lei he ra, nama nama hmô na ta, eima Mara Autonomous District Council ra, na thana zai na pie la ma, ama reithina vei a dei la ma na ta ma, a châ lei zy khiahta he reithina vei na support ma na ta ma na, a châ lei zy khiahta he, ei reithina chô châ lei he ra, na thana zai na pie vei ta va, pachâna na hnei ma na, atahmâ za khô za khô chi va châ ra, na di ka za ma la ni hawh duahmo he, eima Mara va thui ti saw zy ra, kha zy ra vaw hmâ sala, pakha pakha ri hawh va, development la châ ma châ ma, health la châ ma châ ma na, sâkha sâkha he, eima Mara châ ra, hria khana daihti vaw hnei sala, nai chi la ra, nai tla, nai tla, nai chi la na, eima pathipalôh ru ra, Burma va India va ta pathipalôh ru eima hnei he ra, keimo, keimo eima hmeiseihna va châ sa eima reithina lei he ra, mania pata pa ma ma. He chô châ la chapa ta, mania na reipasia vei chi kha, eima kha châ za kha rei lu na za ta no kha, nai a vaw ta vaw pi lu na, eima vaw pahno pasia lei za vaw châ thei ra, a châ za kha rei lu na vaw ta chô châ lei kha ra, keimo chô tha ra cha vaw tao khei pi ra, a châ za nama ra, na reithina va na ra hmotaona eima vaw mo ti lei kha ra, na reithina hmotaona kha, eima mo châ khiahta za, eima châ ra hmo chhie kha châ lei eima châ ra hmo vaw pahno awpa, ma la ha na eima saw no zy, eima châ a kaw ei la lei ra, eima châ ra, ba tham kaw ta na va châ ra, na di ko za keimo la ta lei eima reithina hmotaona kha, ba ta kha chapa ta kha, zawpi zy, eima na a vaw rei pa ma kha ra, kha kô kha chapa ta mania na châ si lei thei ma. Kha cha rei awpa he, pha ma ta ta pha a lei ta. A khô chi cha khô chi cha va kha ta na, kei cha, kha va chyhsa va eima châ va heta, a he ma ta tlei paki vei châ lei pi ta na. Chyhsa chô heta, thokha zy, nôpaw thokha zy ta, âmo liata kha va hmo pasia pano lei va ta na. India pheisaih zy, Siaha DC zy hmâ ta hmo zy ma tao chô châ thei ta. Khita rai cha sala DC zy cha âmo magistrate ma châ va ta, kô kha la ta cha aw, via zy hmâ ta, Mara na Mara vei ma hria chô kha, daihti na kha la vaw pasa kaw na, vaw pasa kaw na, ano deikua la, kei ta kha kha la, chyhsa zy Mara, Mara eima châ va hmâ châ hri kha ta na. Palôh kaw ngaita kaw va phaoh ta, he, mo he, mano va lei va ta tlâ châ ta. Ta va rakha kha ta, tlâ rei khao ta. Kha khô la kha la rei via awpa chô ei chô na, na rei awpa kha, kha va a rei tu dei ta pahno ta, keimo Mara saw sai châ pi ta, kha va, kha rei chô keimo chô kha ta, aw, a dei ta kha ta cha, kha training eima pie no kha cha, foreign nia case hawhta, ma vaw pachâ kha ta cha, a dei khai la pa. India pheisaih ta foreign nia case cha pa ta bie vaw rei ta cha kei cha bie rei thai cha khao vei. Ano deikua cha kha kha a cha hru thei awpa deikua cha, nô tla Mara saw zy kha cha ma cha hru thei la ha. A châ la na cha kei kha Thahola, Pu Thahola he, ei nô ei thô la ta tei awpa kha vaw châ pa ta na. Chief Minister pa. He, ano chô kha ei thô la ta vaw tei pi ta. Ano chô ta hi, hmeiseih ta la. Siaha liata, Aizawl liata, he DIG pheisaih, Molai chai chô vaw tei ta. Tawhta cha he, kha va Home Office la tawhta na, Molai la tawhta Home Secretary zy vaw tei la khai pi ta. Ano kha cha, a châ la na cha Pu Thahola dei lei ta cha, he, pathla thei vei ta kha vaw châ va kha ta. Pu Hola kha, thata, châ zy kha mia vaw chapai ta na, a châ la kha ta. Khazia, he, Mara saw kha ta eima pasai hra ta na, Siaha DC ta vaw pakha. Ta va kha ta order hawh kha ta, chi ta vaw tha kha, tlâ mia vaw pathla ta na, kha chô kha pha la eima kha ta la. He, Pu Hola zy, tai ta tao khei awpa ta. Ma dua hmo zy vaw châ kha, kô kha la zy ngia chi vaw chi kaw ra sala. Kô kha la deikua ta cha, na, kha, kei eima pachâna via na va, eima zuna liata, eima pahno thai via na va, a vaw châ lei awpa kha ta, kei cha ei hnia beiseih ta cha. Tha rei ma le, na palôh ru pho zy he, a rei si cha ma zy, pano cha ma zy he he, Khazohpa hry a châ ma beiseih ta he, tha rei hmo va, tha rei ma le beiseih va cha. A châ zy cha sim châ ma he ra, na hmotaona reithina kha, a châ pahno pasia ra za, positive ama châ pi ngâ la kha, ama châ support ngâ la kha cha. Kha va kha keimo rei kha cha za, Mara va râh chô lia ra, na reithina chakaona kha, Mara va châ ngia, ba le extreme ngâsâ ra na, Kha mo vaw taona kha bâ ta, eima pâ khei ma tao kha, thokha eima hmô vâ, eima reih khei cha ra. Anodeikua za khô chi kha za, miah la ta, eima teh aw lei ra, eima vei na vâ na, eima pahno na tu cha ri sala na. Nama chô palôh thei ngâsâ ra. He eima Mara vâ nôpo no zy ra, ama raihriana chakaona kei lei ra, a bâ pha la ta zy hluhpi vaw aw ra, ama tlô lei zy hluhpi vaw aw ra, anodeikua za palôh pathei ngâsâ ra, a ri si ngâsâ ra, na vaw thei thei chu cha zy chu kha tha rei ma cha lei na tao he vaw reih khei ra. Cha khiah za he, Health Home na vâ paduana chô cha he, a châpa ta vaw reih chi vei ma khô za he he, atahmâ ra nama mohôhpa nama raihria chakaona lei he ra Mara ma hluh via pi ma, a châ lei cha khiah za, Mara vâ ta châ lei ra chi hluh pahrypa ama hra ma. O, cha dei châ lei ra he, nama raihriana he, mo pakha zy ra ma rei nama hria na atahmâ ra office ta vei ta la ha lei, raihriatuhpa zy doctor pakha zy nama châ, nama châ baotuhpa ra pakha zy nama châ tao ra, raihria nama châ tao he châpa ta zawpi zy, na raihriana na zaw rei ama novâh vei na kha maniah na châ thei ma. Atahmâ cha, he Health and Hope he UK liata eima padua lei hawhta cha, Health and Hope UK liata a hriatuhpa no zydua cha, ama British chyhsa sai chai ta. Doctor zy, lawyer zy, thokha ta MP zy, to ama nôpaw chai cha priest châ châ ta. Cha cha, eima si ta kha vaw châ ta. He India dei heta cha tahmâ, he board zy ta hnei pi ta, kha board khata hria vei ta. Kha liata khata he staff zy he pano pathôh ta hnei ra pi ta, Mara saw sai châ chei ta. To cha Lelaipi liata he ma office hnei ra hnei pi ta, to Raikul liata kha office hnei pi ta. Raikul liata heta mo pathôh rai ta hria rai ta. Mo chô kha kho liata foreigner lâ to ta, doctor na zy, kha khei ta na vaw tlô na khata, Lelaipi nata Raikul liata kha ta vaw ma la aw no kha vaw chai ta. To cha keimo cha partnership ma heta raihria hluh via châ pi ta. Keimo Health and Hope liata heta partner hluhpi hnei pi ta. Eima partner na he doctor na via vaw chai ta tahmâ at the moment ta cha na. Cha doctor na zy cha âmo kha a pei pei vaw ei lai rai ta. Kha khata âmo kha ma staff châ tua vei, volunteer base heta training zy miah pie khei ta, curriculum zy miah ru khei ta. To cha tahmâ Lelaipi liata heta staff ta cha mo pahra 17 hlao pie ta, hnei pi ta. Cha liata cha tahmâ cha, tahmâ bawla liata cha, Mara saw sai châ chei pi ta. To cha tahmâ he, college eima pachu Sangla National liata heta, mo 52 hnei pi ta. Cha cha keimo Nauchi Mara. Nauchi Mara, a hluh via ta cha, anodeikua la, he la lai ni chô pahno ra pi ta. To cha he, China liata hawhta medical university he mo pahra 12 a chu lai ta, Ukraine liata chô pano, Philippines liata pano. Cha zydua cha, cha zydua cha, tahmâ 70 nata pano phei ta. Ama zydua cha degree vaw patlô ta, ama zydua kha keimo staff a vaw châ awpa chai ta. Cha dei chô pahlao khei staff he 100 chô vaw pha pi ta. Hospital zy run pi ta, clinic zy run pi ta, school zy English medium zy padua lai ta, tahpa kha. Eima su thlina châ ta, cha dei châ lei ta, a châ thei khei ta cha, keimo he company zy he padua ta na, eima râh liata khei ta. He mano ta na zy ta, thotlia zy he rai pie khai vei eima khei ta cha. Job creation la châ heta, thata eima pachâ ra châ ta. To ta cha kha, ama tao thei nawpa khata cha kha thaina kha eima hnei beipa khata. A châ thei khei ta cha he, kô pangawh eima vaw sie awpa liata heta thotlia saw, malu sa kha, he, qualify kha chaipa ta, mangâ rei zy thai khaipa ta nata, computer zy nata kha zy operate thai khaipa ta, driving taihta no, thai khaipa heta, cha hawhpa hnei aw zy kha eima khei na vaw châ ta. Cha cha tahmâ he, cha hawh la cha tahmâ ma la hai châ ta. Anodeikua cha volunteer ta cha tahmâ health worker zydua kha, tla chai ta. Volunteer la châ khei cha 901 dei ma hnei pi ta. To ta cha he la staff la ta cha, atahmâ hawh ta mo 20 chai ta, cha paying staff. To ta cha, cha mo 900 cha, ama raihriana he, suna no, suna no lei, ama khih, ama khih chai ta. Ama khih chai na. Ama khih chai ta. Training eima pie khai na kha cha no. Ama khih la kha tlâ paphaoh pakhuah pi ta. Thyuhnopa nata equipment, he rakhapa kha pei pi ta instrument zy no. Kha kha âmo ta ama khih la phaoh ei ta, a tlâ lei vaw ei ti ta, kha kha hmâ ta a tlâ mo hra cha. Âmo deikua cha, salary hawhta pie châ hei lei ta, ama khih saw zy ta VCP nata local zy a châ hia kha ta, kha cha âmo tlâ mo hra cha. Mara lâ liata private ama school tuhpa ama vaw hmâ hra, ama pha ta cha na. A châ khiah cha, nama vision zy châ sala, chata nama raihriana chakaona chô cha sa thara he, vaw reih vei lei ma zy, Thârâ na byhnâ ta na ka vaw hmô via la ma tah pi ra. Keimo eima duahmo eima vaw pathlie na za bâ lei sala ngâsâ ra. Khazoh byhnâ na ta hmeiseih ta kha vaw hmô via thei ma châ lei khi. Cha khiah za he liata chapa ta vaw tah via cha he pi sala. He chuna ra hawh nama paduana chô châ lei he ra tu pi cha za finance a peimawh châ ma ra finance. Eima râh duahmo, eima kaw mo na ra, eima râh duahmo tawh ra, riahrina chakaona vâ mo ra, eima râh tawh ra. Finance a vy na he, pangiasa thei chi va. Tawh India râh la ta mo pi sy India râh la na riahrina a zo na aw khei ra, thârâ na a chi ta ra he lei he ra, thokha zawpi he, Doctor Sasa riahrina he na a dei ma chi kaw e. Finance chô châ lei khei ma riahrina da cha. Khi a tia tlâ na zy, sie vaw na zy na ra na, khei la ra hmo na hmâ na va na, atahmâ ra na chei chi hmo na baw na na, to na via ta khei mo na ra, thokha zy na a. A châ za a hmô khei pahno lei va ra, ti za hmô pahno zy khei za. A za lei no za ria no ta ra na. Kha va kha ra he chô châ chu he, zawpi zy eima palôh tlai thei na na finance la cha he ra, a kheihawh tawh ma sponsor do cha na, a kheihawh tawh ma cha baw cha. He sponsor ma cha do no he, a pakhypa na ra, kô kha châ ra ma, ei kha ra ma cha do ma, thla ta tei ra ma, ma cha do ma na, lei ka ha ta tei ra ma cha do tawh he, zawpi zy he ra, reithai va châ ma, mania na chei thei ma tawh kha chapa ta. Okay, keimo cha by faith tahpa heta pasasa châ pi ta. Ngiapâna ra. Ngiapâna ra tahpa he eima khô châ ta no. Phôsa a ei vâta rai kaw hria hra khata. Phôsa kha cha keimo hnôh tlâ mi vaw pazi lai sala tahpa kha. Kei zy noh chareih staff ne tlai chi rei. Phôsa he a ei chôta tlâ hria va, ei chôta tlâ hria va. Hria awpa a châ vâta eima hria va châ ta tahpa kha tawh khata. Eima ethics kha no, eima pazi ha. Ama khata, Khazoh ta byhnâ miah pie ta. Atahmâ he, Sasa zy cha phôsa he pazi vei, phôsa he ta na amo pazi ta me ta, hluhpi ta cha me ma pahno khei thai kaw va khata. Atahmâ hawhta kei kha vision tlâ rei ta. Vision zy ei rei khai ta na ta, tahmâ rei pakhy ta UK liata university lai kha cha sa khata, bie rei aw ta na hra ha. Kha lia khata audience kha a châ châ ta a sâ la ta pha thei la. Mo pahrâ châ thei la rei ta. Kha liata bie zy vaw rei pi ta, vaw ti ti pi ta, amo ta bie zy vaw ha pi ta. Kha kha eima vaw châ cha, a thata a vaw kha no. Kha khata phôsa zy kha amo ta, tlâ mo la donate ta. Khati ta ma, khazia ta ma, a vei aw tahpa kha, khati ni ma ta pahno thai châ vei. Ano ni pa la, Sasa ta cha he, a hero zy ta no. Kha, cha cha, ei pie ta kha ma ta, na vaw châ vei. UK lia khata, phu pei kei hnei ha va khata. Kei la pahno sa khao lei ta no. Amo la kha direct tlâ pie ha, to UK liata bank account hnei pi ta. Kha lia khata tlâ vaw khao ha. Ano ni kua cha, a hluh vei ta cha, thokha hei ta cha. Thokha ta, chazy chabua tahpa heta, he, a sa ta ta no, su hra su kha pie haw heta, su hra su kha hawhta miah pie vei he, a za la ta a sâ rei mai ma kei ha. Amo cha rei pu la pei ya ta pi ta no, kha kei, ei hra chô ta, ei chô hria chô ta, phôsa kha, tlâ miah pua lei ma rei pu la pei ya ta no kha hei pi ta. Sâ thôh liata cha sawhkhâ he ei hei ta, sawhkhâ na he, atahmâ, thokha cha, sawhkhâ va he ta project hnei kha la rei ta, atahmâ, Mongo sawhkhâ liata ei va JC, Overseas Commissioner zy, kan zy, Overseas Commissioner zy he ta no. Kô kha ta mo cha, khai haw rai cha sala, to, 80 million dollar zy overseas ta pie thei ma cha. Kha lia khata kei kha bie rei zy thei tu no khata. Amo commissioner no khata. Sasa na rai hria pha tu na, na hawhta na rai hria he nei ma cha bu kha. Kha va rai cha sala application proposal vaw pania tei mia tei ta. UK liata eima office ta application pania ta. Vaw pie na cha, keimo chô pahno khao pi, kha na kha dollar ta, noi kha zy tlâ miah bu. Amo châ ta no, a ru pu sawhkhâ châ ei ta. Tawh la cha he US lia chô ta, atahmâ Harvard liata ei va millennium zy pakha ei ta. Ano ei cha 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 he, thôhna va formula a hmô pua tu châ ta. Amo cha he, MVS pachâ tawh khata, mia pahno ta vaw châ lai ta no. Amo zy kha zy kha ka vaw châ ei ta, atahmâ haw khata no, ei pachâ lei la tawh khata, Khazoh ta dawh tei zy, lawyer zy, millionaire zy, atahmâ Hollywood liata, pakha va he film director châ ta, amo cha, hmeiseih ta cha maw hnei ro ha. Amo zy taih khata keimo zy kha, bie eima rei kha Khazoh ta a hmâ ta cha sia kaw ta, Thlahpa Pathaih ta rai hria ta no, kha khata hi, a pasai kachapa ta, atakô he la keina ticket chaleina, atakô he la keina chata chataopa nata khata no, offer khata tlâ ama tao ha, kha kha kei ei hmô ta cha, phasa he, mei pasa leipa heta, phasa ta keima he mei a pazi ta kei nai ni vâna cha no. Kei ta phasa kei khei rei tlâ hlei vei. Atahmâ he, bie rei thei khai u chi ta no. Phasa na eima peimawh ta, ko ma rei tlâ ma na, na ni kua la, kha kha phasa kha, tlâ mei a pazi pa rei tlâ. Kha vâ kha ta kei cha, by faith, living by faith tahpa no. Ngiapâna ta sie awpa he, a vaw pha kaw na, tahpa kha vaw pahno ta no. Atahmâ he, US aw kha ta, international châ heta, overseas châ heta, hluhpi budget hi. Cha US aw kha va budget la ta a ngia hnô thei awpa cha, chyhsa he ngâchhihna vaw peimawh. UK saw kha ta, overseas ei châ ta hmâ awpa he hluhpi budget hi la. Cha budget la ta va ngia hnô thei awpa ta cha, âmo saw kha zy ngâ tlâ châ awpa kaw peimawh kaw ta. Reipakha ta, na, sahma zy chi ta paripa, a rei chi ta pahnâpa ta no. Va hnô thai châ khao vei. He la ta kha, eima tao kha la kha ta priest châ zy ta no. Keimo mei vaw back up na kha cha, saw kha zy kha ta, priest châ ta, pakha ta no, ma ngâ se pahrâpa India zy Burma zy independent a peituhna chhôh kha, he America zy no, independent a peituhna chhôh kha ta, ama ngâ hlâ taw he cha ta ei ta kha kha, chyhsa va ngâna va kha, phasa ta chalei thai vaw châ lei ta. Kha kha zy ta, a byhnâ hry ta no, byhnâ sa kaw sa kaw ta, mei vaw pie va kha ta, kha hnô kha ta, human resource, financial resource tlâ vaw pazi tlâ. Kha kha ta, no a vaw chi kaw na cha, kha hawh kha ta, chyhsa kha a vaw zao lai khai ta no, kha ta kha ta hmô kha tlâ vaw ei lai cha. Tha rei ma châ lei hmeiseihpa cha, na reihriana he, keimo râh, ei vaw hmô theina râh kha za, mission rei hmeiseih râh châ râh pahno na, mission rei ta he Khazoh thâtihpha ei châ ngâ la dei châ lei râh Khazoh te na maniah a piepa tawh râh, eima tao hei la kha, kha kha eima byhnâ tona va Khazoh rei a rônah chaipa châ râh pahno pi lei tha rei ma châ lei hmeiseihpa cha. Cha kha za he finance châ lei za, keimo Burma tawh he râh, ama châ bu a tlâ rei ama châ cha kha za. Châ ta Burma râh chhôh lei râh rei he Burma, Burma râh chhôh lei, ama châ ma kha râh, Burma tawh he kha râh, finance châ la châ râh. Sponsor zy hawh na, sa sa ka donate zy hawh va, a vaw ngia tlâ ma, baona zy hawh na hmô tlâ ma tahmâ teh na. No a vaw chi kaw cha, Burma pheisaih na khi, vaw pha lei kaw teh ta, ta sala, kei ta, eima hmô hlâ ta, eima palôhru phaoh ta no, ma hmô khai ta, eima palôhru phaoh kha a noi chei ha. Burma pheisaih, mô lai na khi ta, tahmâ he, a hluh cha hluh ta ra vei. Kei ta eima hmô hlâ kha la patu aw zy ma zu pahno lei vâta no. Cha cha la a vaw hmô pi ta bie vaw ti ti ha. Khei ta ma he liata raina hria dawh tei cha chi ta no. Khi pi liata ei la a hlao zy ta va kha ta no ma kha na raina cha kei ta a dei na na lu pa la. Hlao hlâ ta peimawh vei cha chyhsa zy cha cha ei ta. Hlao zy ma ei vei ra sala chyhsa zy. Eima dei chei thei vei he na hlao hlâ ta a vaw ru na vei. He la ta ni thei hlâ pi ta. Ama tlâ hlâ vei he ta kei lei kaw ta na ama kha ta. Dawh tei pakha ta thei tlâ tlâ ei zy he cha vaw ta ei. Kei ta, he na rônah vaw ta na kha ta no. Kha he phasa na rai hria rônah tu tei ta no. Ma vaw phaoh chi va secret leina zy ma vaw phaoh lei vâta. Kha zy palei kha Burma pheisaih ta ei palei ei pangaw donate hei ta ma he. Ta cha no a vaw chi kaw ta pahno ta na ni kaw la, a hro, Burma pheisaih na hlei khô ta cha, tahmâ ei pa he Khazoh ta byhnâ pie ta. Chin State sawhkhâ ta contract la thlô tu aw zy pie va kha ta. Ei pa chô he kei ta phasa vaw peimawh na cha, a hluh kaw ta vaw peimawh tei va kha ta. Ei pa ei chô he, a rakha ta cha no, na baw pa tei. Ama pano cha na, he Mara chô he tlâ cha. Khazohpa raihria he na a vaw chhi kaw teh za, eima sari za, khei za ra kei pachâtuh vaw châ lei kha, na a vaw chhi hmeiseih la, pheisaih zy za, Burma râh lei mo cha he kei he, ei nei thu lei he, pheisaih mo cha he, a râh teh va nui teh va za nui ra, châ za eima râh, du mo kha râh la lei va na, na a chhi hmeiseih la cha. Cha khei za, eima Burma tawh râh za, sawhkhâ tawh za, baona hmô tlâ zy ta na va, cha na. Cha khei za, tha rei ma lei hmeiseih, Khazohpa ngiapâna chô, na sie chô lei ra Khazoh du kha ra, na raihriana va mo pazi ra, byhnâ na tao lei ma tawh kha, tha ra hmô pi ra, tha rei ma lei hmeiseih la cha. Cha khei za, tahmâ ra, na raihriana he, health na hawh he, one way ngâ la ma, nama sie ma, pakhypa na ra, Hnatlâh na ngâ la na, hnatlâh ngâ la cha na ma ma hi Delhi râh ama hropa, line ama hro cha he râh, he eima Mara saw châ châ sala na, he hope na zaw na, ama hropa program na pachâ panoh tlâ ma, pakhypa na râh, achuna lâ châ zy, ma châ, ma châ zy, development lâ châ zy, ma na, sâkha sâkha lâ châ, nama pachâna vâ, nama reih aw râh, nama target vâ na, nama vision vâ tlâ ma, he health ngâ la ma, nama vision ma châ lei chi kha, ama hropa nama vision tlâ ma tao kha zawpi zy, eima pahno aw râh, maniah na sei thei ma. Keimo cha health lâ châ he, number one kha vaw tao pi ta. Nôkupa cha keimo, health and hope ei vaw paduana châpa vision cha, keimo sasyh ta, economically ta châ sala, academically ta châ sala, khâpa nie baw kei liata châ sala, a bu saina kei liata châ sala, Mara saw zy pi he, keimo keimo ku phei ta a dua thei awpa tahpa tlyma, Chin nata, he target group na he, âmo nata âmo ku phei ta a dua thei awpa ta, tahpa kha, keimo ta eima chhao chaipa chata, kha reih liata khata program kha sâ palih vaw draw pi ta, kha program sâ palih cha health program, education program, community development program, nata food security program tahpa kha sâ palih vaw hnei. Cha liata chata food security kha cha chakâbuna kha vaw châ ta, vaw hria pi ta, athata UN khokheina zy, mango saw kha khokheina zy vaw tao pi ta, atahmâ chakâna cha eima khokha. Chavâta atahmâ cha food security nata a hlaozaw ta cha Mission East tahpa he, deikma liata phupi lai kawpa ei ta, âmo General Headquarters he Brussels, UN, châ vei European Union office, maniah khihpi vei Brussels heta headquarter hnei ta, âmo nata mo kha pakeipa heta, atahmâ he eima râh liata khita kheihta sustainable agriculture, he, a zao a hmia ta, sustainable a châ theipa, lô thlô châ khao lei sala, sadô tlyma, kheihawh lâ tla tao tlyma tao ta kha kha, patô patia awpa kha atahmâ he eima chhao lei chi cha. Tawhta cha, kha liata khata he, fa ku dao, sa ku dao zy sa pi ta, atahmâ he khi thôh liata cha, pha kaw ta, sa pha ku dao sa thei pi ta. Keimo chhao liata cha, nie baw kei liata heta cha, khi tôh motor lâ tlô, a tlôna khi mai zydua he cha, sa ku dao he sa khai awpa heta eima khona cha. Tawhta cha, cha project sâkha ta châ ta, he la project liata cha, he home garden tah pi ta, o sadô. O tôh heta o sadô hnei thei khai sala. Kha liata khata supermarket zy ei tlô lei ta no, thei cha liata cha. Ano deikua cha supermarket design hawh heta, ama sadô he tao ta. Noh charei peimawhpa, a hna la si nata khâ zy kha liata ei sa ta tai khata project sâkha hawhta atahmâ he ama design lei ma châ ta. Cha cha food security lâ châ châ ta. Atahmâ he community development tahpa ta hria hi pi ta. Cha cha khi tôh liata heta, health center nata education center o he sa khai sy tahpa châ ta. Atahmâ cha khi sei pangawh nata khi charei cha eima patlô ha cha. Ama sa khai ha cha. Cha khi sei pangawh nata khi chaki liata chata, eima khi sei, khi chaki sukha ta eima Marapa râh. Marapa râh kha châ ta, Matu râh, Lautu râh. Kha cha Mara râh, Chin State châ kha ta, atahmâ cha focus ha cha ta na. Kha kha patlô ha cha pi ta. Tawhta cha, ama khi liata khita, ha râh vâ nano hmei zy mei. Ama he o zy sa thei lei ma châpa heta, ama khi liata khita, nô hmei nô no o he, nô hmei nô no o he o pangawh sa khei pi ta. Râh vâ ta eima chalei, râh vâ chalei pi ta bâ pangawh zy sai ta pi pi ta. Tlô râh. Cha hawhna chata he, ama saw zy hluh kaw ta o, na lô, a ria paw lei zy kha, atahmâ he, âmo zy hawh chô kha, o zy ama sa khei, râh vâ nata, thua khai chalei khei pi ta cha community development liata tlai palôh chô. Tawhta cha school o zy he, atahmâ eima râh lâ khi school o zy he, chi kaw hluh kaw ta, kha liata khata school o zy he, eima sa khei. Kha kha community development program liata project no tlâ ma châ ta. Tawhta cha he education liata cha, atahmâ he, foreign lâ ta, a thai patlôna zy châ pachu sapa ta program tao pi ta. Kha liata kha atahmâ he sei sari nata pano cha, India râh nata, China râh nata, Philippines, Ukraine ta no, scholar eima pathlie ha. Keimo chhao liata cha kha, scholar eima pathlie no hawh khata no, Mara saw zy he, sâkha, sâkha, hlei ta cha heta, pathlie thei sila. Âmo zy kha thaina syna ti va dei ta, a vei he ta eima râh kha eima dua pathi aw tahpa vision ta cha eima taopa châ. Cha tawh heta cha education campaign tah pi ta he, thaina seina lâta hmo sa awpa heta, pei hra a pass na zy he leima pi pi ta. Tawh kei pô tlai ta school lâ zy tlai ta, school liata busy rei ei pi ta. Kha liata khata achuna kei liata opportunity eima dâh zy no. Thaina lei ta ei mawh sila, eima khizaw khei ti vaw ei aw tahpa zy ta, ma ngâ châ zy, English peimawhna kei zy lei pi ta. Tawhta cha, summer school program tah pi ta, summer no heta, eima râh lâta cha school zy vaw khao ei ta, khata hawtina he chavah zy so, mei zy ro no, thakô zy kei thi ta zy ma ei teh. He vâ heta summer school eima hnei khei ta cha, hawtina he, ma daihti kha, pha kawpa ta ma teh tah pi ta summer school program zy he eima tao. Tawhta cha, cha hleikhô ta takô he cha school, English medium school he, padua pathua sila tah pi ta no, Lialaipi liata heta, a thaona ta, English medium school he sa tua sila. He heta eima patlô khei cha, tahmâ keimo zy taih heta biology zy tlâ pachu thei pi ta, science na he cha. Tahmâ hawh khata eima vaw success khei cha, kha school kha college, college kha university lâta eima promote aw tahpa kha eima program design châ ta. Cha liata eima hlaotloh khei ta cha, kha hawh pei lei khata, Chin State liata township nata no, keimo eima kho ta cha Siaha liata khei ma ta. Kha hawhpa standard khazia vâ nata quality pha khazia vâ school zy he ei ba sala. Cha cha Siaha liata zy khei ma khei ta cha, Shillong liata khei ta Siaha Mara saw, 900 ma ei. 900 ma ei hla cha, a hla cha, pha sy zy sila. District Council liata revenue phosa a vei zydua khei. Hata ei kha ei ta, chakâ chakhei ta no. Shillong lâ zu pakho ha, Madras lâ zu ha, Delhi lâ zu ha. Chavâta eima râh zy Siaha tlâ zy khei tlu ta ngiachhie china châ khei. Siaha liata institution pha eima hnei vei. College kei tlâ eima hnei vei. School kei tlâ khei vaw so ha. Kha vâta keimo chhuahna ta cha, tahmâ hawhta school zy, college zy, hospital ta khei ma ta, bâ ta a tlâ leipa ta no, Guwahati lâ zy, Kolkata lâ zy, Aizawl lâ tlâ ngai parei khata, kha vâ, eima hneina zydua kha khula kha zu khai bâ ta no. Kha vâ khata Siaha liata zy khei hospital pha peimawh pi ta, university college pha peimawh pi ta, tahmâ hawh khata eima râh lâ chhao khei, education kei liata khata hmâ la vei ma chhuah. Tawh châ liata cha health, hnohtlâna kei he châ ta, hnohtlâna kei tahmâ ta, 910 training eima pie ha kha châ ta. Tawh tahmâ he, kha hleikhô khata, he California liata medical company ta châ he pi ta. Noh hnei vâta noh pho ngâ lâpa 7000 dei ma châ ta, mo pakha ta thyu hnohpa vitamin kha hmô 180. Ta awpa ta, a bei kha chalei ta, India phosa ta 70, 80 pha. Bei kha khata. A vaw tlô tai cha na. Kha kha bei 7000 dei ma rai thei awpa ta na. Kha zy bei na mia pie ta. Tawh he la heta chô la châ ta na. He chô hri thina pa kha. Hawti pa 107000 châ ta na. A ta kô kha pie he pi ta. A kô thyu hnoh kha tahmâ pa ta pie pa pi ta. Training zy pie pa pi ta. Cha dei dai lei ta tahmâ he. Eima chhuah sa kha ei cha. Sawpi thaina he, sawpi na zy thi khao lei awpa ta, 903 âmo kha he sawpi na kha pachu he pi ta. Cha dei dei lei tahmâ he châ thei khiahta cha, doctor zy vaw thu viapa ta na heta, hospital phapa, a facility a kiu tlai he, eima râh na kha hnei thei awpa tahpa he, eima khei na châ ta. Cha chhao cha tahmâ ta, a rei leipa kô liata heta, hmâ la pathao ta, kha hawhpa X-ray ma, kha hawhpa latest technology tlai ma na, kei hawh tlai hmâ khata, eima râh liata kô liata solar zy ei hla ta, kha power zy hmâ khata, hospital chhao khei tahmâ cha pathao pathao awpa kha eima chhuah cha. Cha khei cha he, health na ra hawh dei châ lei ra, ama hrypa, kô na kô na la chhao ra, chhao na nama hnei tahpa hluhpi, vaw hmô pi ra, thai rei ma la hmeiseihpa cha. He na raihriana he na vaw reina kha ra, hluhpi zy vaw pahno lei ma châ ra na, thokha zy he, eima pahno pasia leipa kha ra, na raihriana chhao kha thokha zy, he, spot pali aw la kha ra rei pachâ zy kha hluhpi zy vaw pua ta ra, cha zy pahno lei kha ra na, tahmâ na vaw reina kha ra, thai ra kha zy vaw da na, na tao na vâ na, na raihriana chakaona na zo ra, zawpi châ ra, thai ra, thata mania vaw pie chô lei kha ma lei ngâsâ. He hawh he ra, eima Mara saw ra, government sawkhâ ma a tao thei leipa, private mo pakha a tao thei he, keimo Mara saw zy pi ra, bie na tao hmeiseih ra hmô pi ra. U cha hawh ra zawzi ra, tanoh ra he, eima doctor Sasa ra raihriana vâ na a zo ra, Mara saw. He liata ra, news liata ra vaw motu châ sala. He liata ra mania vaw chareituhpa. Zydua ra, eima châna na ra, eima identity na ra, eima qualify tao he ra. Government na, government sawkhâ hnabeiseih lei ra, keimo tao ra hre thei aw la pi he, Charu awpa peimawh zy chhao kha, nâma na reithliana na zao kha ra, tha ra pachâna zy miah pie ra, tha ra eima ly hmeiseihpa châ. Châ khiahta he na na ra, a zao ra, he vei ra kha châ sala na du kha a châ chai liata ra. He eima thyutlia no zy, atahmâ ra chu ngâ la no zy châ ra, advance awpa pie awpa na, ei châ haw khô za. Atahmâ he, nâma na vaw reisa ra, na reithliana he, finance lâ châ ta kha, phusa lâ châ kha, pachâ tu lei ra, rei lâ châ kha ra, khei ri hria, khei ri ma, na, ei tu dia ta kha, pachâpa na châ. Ano deita thei kha pi za, BA, MA ma, ma châ ma, doctor ma châ ma, engineer ma na, sâkha sâkha eima vaw châ he ra, keimo nô ma kha na beisei za, khata lei ma reithlia sa lei hlaopha, khata lei ma reithlia sa lei thadâ ta kha, hluh via zy ma pachâ. He he, thiehpa ra, eima biehmia liata ra, eima MGN rei ma pakaipa, Puhpa artist chônô ra, a vaw rei haw ra. He chô châ liata he ra, keimo he thei kha za eima sie chei haw ra pahno pi ra, chavâta he chô châ liata ra, nâma ra eima Mara saw zy châ ra, khâ ma pachâna na pie kha na. Sawhkhâ ngâ la he ma, eima hrona pa châ, sawhkhâ ngâ la he ma, eima ni tlôna pa châ, sawhkhâ lei vei ra keimo tawh ra, idea tawh ra, keimo pahnona tawh he ra, eima râh liata ra hriapa, hluhpi a vei ma na. He chô châ liata he ra, khei ri ma, ama thyutlia no zy, ama kho pavâ, ama na vâ tawh chhao he, nâma tawh ra chapa ta investment na pie chhao kha, he na na reithliana na zao ra, ma châ vaw haw kha na ra. Chadei châ lei ra sâkha, he na reithliana na zao he ra, atahmâ na tlâ ra, keimo eima Mara saw thei kha, BA, MA châpa châ thei hluhpi ra na di kô za government liata rei kha hni kô lei va kha ra, reithlia aw ra, ama sawhkhâ rei kha ra, a dei kô lei va kha ra, thei kha za rei lei hluhpi ma, he zy kha zy, na na reithliana na zao ra, pakhypa na ra, âmo liata pahâna va, khona va na, reithlia khona, sala, âmo zy kha zy, nâma na reithlia he ra hria thei châ ma, na na hnei ra, na pakhypa na ra, hria khona thei châ ma tah zy he, ma, nâma tawh ra pachâna na pie thei ma tah chhao, pachâpa ta kha maniah chhao sie vei ta kha kha châ za Mara va Mara eima châ va ra na ta na chi eima châna thei kha za, eima kei tei ra bu aw va eima châ va, eima pahno lei ra bu thei va. Ano deikua za pakhypa na ra, thatlâ lâ châ za doctor eima châ lei va ra na, ma medicine lâ châ ra, na va lei aw va kha ra, rei lung hluhpi ma dei, ano deikua za education lâ lei kha ra, na va hluhpi pie thei a. Pakhypa na keimo râh lâ za, Mangi school liata hluhpi kei va kha ra, English za chapa ta kha, ama qualification kha, Mara ma lâ ha za pha via. Kha va kha ra Mangi kha chapa ta pronounce sa la chapa ta, lei tei kha lei ra, ma si lei aw va kha ra, he eima râh lâ ra, education chô châ lei za chhao kha ra, ma thei va châ ma. Hmâna chô châ lei he ra, pakhypa na ra, râh hrypa passport châ aw va kha ra na, rei lung zy ma tah chhao kha, zawpi zy chapa ta, eima nei a vâ via na aw va, ma la ha na, eima na, a pavâ via na aw va na ra, eima kho chhao pavâ via na aw va, eima knowledge chhao chapa kaw via na aw kha, chapa ta maniah na pie thei aw chhao kha ma châ haw. He rai kei liata cha keimo Mara saw zy he tahmâ cha vaw hluh kawpa pi ta, rai hria khi cha pha chai ma, pha chai ma pi ta. He deikua cha ma quantity la ta, ma quality he vaw peimawh kaw ta. Tawh ta cha tahmâ he, kô kha la ta cha he keimo la he, vision he, eima vaw hnei tu tei tei he vaw pie kaw ta. Tahmâ rei pakhy ta kei cha vision cha, vision ei hnei liata cha. Mara saw zy, ma hlao vaw tlei mo sala cha singkha rai pie aw vei hnei la aw, ta ei pangiasana cha. Kha vision ta vaw rei va hospital zy, college, school zy nata kha zy kha hlao vaw tlei mo sala. Kha project liata, eima hria la aw kha tawh, he la liata phu na pei kha, UK nata US nata Australia nata Canada zy vaw dua kha ei ta no. Ama hlao aw zy kha cha, kha la tawh kha ta vei kha ei ta. Kha liata vaw pachâna cha, kei pakha vision na ma ta, cha za, a sina ta a tlô hla aw ta ma hlao tlô kha cha, a vaw châ na kha ta. Kô kha la ta eima pachâ kha tahmâ he liata company he, zâ he ta eima tlô cha, Eli Lilly company châ ta. Chyhsa he 4500 rai ma pie la. Company châ kha ta. Kha va kha ta keimo Mara saw zy chhao pi khi, district council tlâ mo parei khi ta, eima he pano ba cha. Eima mo, eima saina zy kha pano châ ta na, pano ta, khei ta ma kei he, company zy tlâ ei padua ra ma ta kha ta he, chyhsa kha ta ta, kha hawh pachâna kha Mara saw thu liata zy, eima peimawh kha châ ba tahmâ he. Atahmâ cha hawh pachâna zy eima hnei thei leipa he, kei cha no a ta kaw ta. Kha, entrepreneurs pa va no, advance pa va ta, pachâna va company padua awpa zy, hmo tao chhei awpa zy he ma chi tu châ vei. Hmo la ei kha tao chhei pi ta, a vaw dei lei kha la tlâ tao pathi va. Hawti cha a râ ta, pao tla maw sala no, kha liata tlâ bô sala, tlâ cha parei sala ei hnei vei, thei tlâ cha kha va cha. Kha khata keimo chhao he, kei cha Mara saw ei chhao pi he. Hmeiseih lei cha Mara saw pi he. Kei liata lai pi liata tlâ vaw pi ta. Keima hawhta chyhsa zy ma ta. Atahmâ hawhta eima hlao ta lei la kha ta la. Siaha lei a pi zy cha, liata lai pi lei a pi la ta cha. Opportunity cha, ama hnei via sala ta cha. khizaw sie ta rai châ ta no. Deikua la, keimo la he, bâ ta, eima mindset chô he, eima thla ta pahno ta, eima Siaha border he khô ha sih la. Mara border zy he eima palôh la khô thei sih la. Tawhta cha tahmâ research he tao ra sih la no. Kha hawhpa job opportunity ma eima tahmâ reipa kha ta, tahmâ chyhsa hropa paduapa company liata na hria kha lia kha, na padua châ ta. Na padua kha lia kha ta chyhsa hropa paduapa châ sa kha no. Kheihawh company lia kha ma kei he achu ta, kha hawh he vaw chu ta no. He la heta hria thei aw tahpa kha, thokha tahmâ he, air hostess eima châ, thokha ta pilot eima châ. Cha cha tahmâ keimo Mon chô cha hawh cha ma hu haw, ma ei ha. Ano deikua la, atahmâ he liata keimo Chin chô ta, US Army zy ma châ ha, kei pasa sa kho no, kha hawh kha ta, keimo eima state no tlai he ta no, kei chata, kô 2 nata kô 30 likawh he cha, kha ma tao lei la, no, vision he hnei la, tlâna chu aw tlâ cha. Kô 30 nata 40 likawh he rai tlâ hria pi ta, 50 nata 60 likawh he cha no. Ma thai ngâ la khâ ma hria ba cha. A rei kha na, ei cha kô 30 nata 40 likawh he la, tao chei likawh tlâ cha. Tlâ tao chei lei ma va kha kha ma. Keima kha no, eima pha hnai kei ta kha pahno châ vei, cha hawh chata he ma cha, Alibaba founder kha ta rei ra ta no. Kei ei pi hi kaw. Chanaita kei cha Mara saw chu pi he, cha hawh chata mindset he pachâ ba ta, tahmâ cha reipa kha ta, eima paw rai hriapa kha ta, sawna zydua ta, tlâ ma depend kha dei kho vei. Ma ngâ na hawh cha, kô 18 ma tlô kha cha, ma y ta pua ngia thei ba. Kô 18 tlô khai tawhta no. Nô na paw hnei liata pati nie hla zy la, ma ngâ na lia la, ama kâ chi kha cha ha, ma nô za kha cha, hmia chi kha cha ha. Tawh keimo Mara saw chu pi he, lapinô zy hnei taihta no. Ma nô na paw liata tlâ a bai hla zy he, kâ chi na chai pahno ba ba kha. Cha kha ma kâ chi dai lei kha lei he la kha ma mo chu ba ra no. He la opportunity kha ti hawhta mei vaw thei thlu sila ma ta mo thai khom pi. A châ cha kha dependency vaw châ ha ta no. Tawh Mara la he dependency he vaw develop tu pi ta. Keimo dependency eima hnei tu va heta, he la ta vaw pahnie, he la ta vaw pahnie, eima tu va heta no. Keimo na keimo a pahnie no cha he a pahno khao lei pi ta. Keimo liata peimawh kha mo liata ma vaw pahnie na tha la cha. Kha kha a vaw bu kha cha he cha, chavâta tahmâ tawh heta palôhru thei a pho ta. Kha dependence kha withdraw ta cha. Kei ta ei tao vei, kei ta ei nie ra cha. Kei ta ei hria vei, kei ta tahpa kha ta no. A rakha va cha kha hawhpa, chapaw saw kha cha va tlâ ta ti ma no. Kha hawh palôhru kha eima pho lei kha ta cha. Achuna zy cha kei chata, atahmâ Bill Gates zy khi degree hnei vei. Pei vei, no, Bill Gates tahmâ, copy Microsoft chairman he no. Degree hnei vei no he exam fail ta ei ta, tlâ papua na ta ei ta, a dei dei pahno lei ma ta no, ano deikua cha degree hnei vei ma ta, cha cha kei chu zy la. Tawh tahmâ he, Facebook founder zy he no, millionaire, billionaire châ ta. Cha cha la degree he cha hawhta pha kaw pahno lei no. Ano deikua cha ma degree hla heta, ma MA, ma BA, ma daw te ma ta kha châ lei ta. Khazoh kha cha chai chi châ ta, keimo palôhru la liata no, ma châ ta kha, thata Khazohpa na kô ta, tawh keimo he phusa he ma châ tu châ vei. Mo hro châta, châ awpa, byhnâ châ awpa he ma pachâ kha ta la. Khazohpa ta kha cha kha kha byhnâ pie. Keimo pô kha byhnâ pie lei ta, ma degree kha byhnâ pie lei ta, kha eima pachâna kha Khazoh ta byhnâ pie ha. Chavâta kei chata Mara saw zy pi he cha, keimo na keimo kei tlâ pachâ parei lei ta Khazoh byhnâ ei khao vei ta. Atanoh he Mara saw eima châna he Lautu châta byhnâ eima châ châta. Mara saw eima châna he Mo châta byhnâ eima châ châta. Mara saw eima châna he no, Laiva nata Chakama châta byhnâ eima châ. Kha pachâna vâ, palôhru vâ a ei tao kha la, Khazohpa ta kha lia kha rai hria ta, byhnâ a pie ta kei na vâ na châta no. Kei cha pachâna ta, thlahchhâna ta, a byuh kha cha kâ vi lei ta. Kha ei pachâna kha ei pasia panô thei lei châ kha ta la. Kâ vi lei zy heta, thla châ pi ta. Khazohpa ta mei phi ta no. Thlahpa Pathaihpa ta rai vaw hria ta. Kha mo châ hla ta pi ta no. Kha hawh kha ta keimo Mara saw chô ngiapâna kei lia chô heta, na thaina zy na syna zy lia a pahnie leipa la, Khazohpa lia a pahnie mei tahpa kha Solomon ta rei ha. Solomon he khizaw liata a vaw pi chi lei heta cha, Solomon ta ta a sy vei ei vei tahpa châ ta no, ano hmâ ta, nâma ta na a pasysa kha ei, Khazoh liata a pahno la no, Khazoh ta na tao awpa chhôh vâta kha, Solomon ta vaw reih ha tha la cha, keimo zydua kha surrender awpa byuh ha. Kei ei thaina ta na zy no, kei ei sy ta na zy he, a hmeiseih Solomon pi ma ta, Khazoh liata a pahno la ta no. Keimo he khazia, kha kha eima thei vei tahpa he, a thata pachâ ta. Kha la kei lia khata eima sie khiah, Khazoh heta, Mara saw ta liata runa kawpa hnei hluhpi ma ei. Ano deikua cha kha lia khata ama vaw hnei ha no, chavâta. Atahmâ eima tao zy he, Khazoh liata a pahno ha tlâ vaw peimawh hmeiseih tahpa kha kei cha, vaw hmô lai na cha. Kha rimâ châ lei hmeiseih he, na riahthina na zora, pachâna hluhpi maniah pie zy cha dei châ leipa he, na riahthina na zora he, keimo tawh thana za a la aw chi hluhpi y ra vaw pahno pi ra, kha rimâ lei hmeiseih cha, Khazoh rei he, na riahthina he cha hmâ lymâ sala. He nâma na riahthina dei châ lei sala, eima Mara saw na ra, Chin chyhsa na ra, Chin chyhsa dei châ leipa ra, he eima chavei na cha, eima hmia na hnei cha ra, Mara na châ vaw y la cha te, kha byhnâ vaw châ lymâ na chu kha, keimo MGN tawh chu ra, kha khina sa cha eima cha hlâ pa cha, cha kei cha, daihti hi vâ rei vaw sie pi ra, miana ngâ la sie pa, cha miana ngâ la sie, cha miana za, a peimawh ngâsâ pa, a châ pa cha, chavâ ra khi lia cha sala, zawpi zy eima palôhru vaw pasisa sila, he eima, tanoh rei eima tah pa, Doctor Sasa he, kô hluhpi eima vaw tah thei leipa, ei khana eima tahna châ vâ ra, eima daihti chhao kha vaw pasi aw ra, na deikua za zawpi zy kha, palôh pasi ngâsâ ra maniah nama vaw nathlie lymâ chu kha, eima cha hawh cha nei kha cha, cha kei za, he, a tlia ta lia ra, media sie pahlie ra, he, eima râh lâ lia ra, tahmâ zawh theina tlâna vei ta la lei, script kha, zawh theina a tlâna vâ na kei na a zo kha ra, he, Chin tawh ra, media thei kha ra, tha ra kha ma he he, Doctor Sasa he, lia lia ra, lia ra na, he he, a pachâpa na, lia lia ra ma, eima city na cha, lia lia ra, he ma khihpi cha, lia lia ra la khihpi vei hluhpi a vei ma na, tahpa za kho bo ma na hluhpi e, a châpa lia ra, Doctor Liahmuchakam kha ra, ano riahthina na zo kha ra, ama khih cha kha ra, hmô kha hluhpi media lia kha ra, vaw reih pachâna he. Kha chu châ lei kha ra zawpi he, na lia ta kaw pi ra, na deikua za, na chi na vaw reih aw ra pa ngia sa na deikua za, nôpaw nama châ vâ kha ra, nama palôhru phu zy zy na ra, nama pachâna zy, nama chuna zy kha, palâ ta hlei lei vei zy, na deikua za, tanoh Mara saw zy, châ ra kha na chuna vâ, cha tawh ra tahmâ na taona he, kô khazy a ri aw ma cha, cha tawh ra he na taona he a khi aw cha ma cha, percent za ra cha ma cha ma, sini ya cha ma cha ma na, cha tawh he na tao he ra, eima Mara châ ra, eima Mara châ dei châ lei ra Chin châ ra na, khâ ma pahniena a vaw tlô khi ya tawh kha, nama ra na chua cha na vision cha na vâ na ra he hmô na la na chô châ lei ra, kha vâ ma na chi, ma na chi ta Chin state he kha zy lei ra, Thai ta zy lei ra, na sala zy, ma Tidei zy lei ra, lei ra, Mindat zy lei ra, lia lia lei chi nge na taona châ zy kha, khi lia cha sala, thei kha eima palôh a sia no lei vâ kha maniah na pasia pano vei a bei aw kha, eima cha haw. Kha âmo he, MAF tah ei ta Medical Aviation Fellowship tah ei ta âmo he, zawh theina vâ flight he, a lai kaw na châ lei ta he, mo 113, 14 a tao thei zy he, 152 châ ei ta, ama headquarters he UK lia zy, he US lia zy ei ta, âmo he ama chô hian tawhta kô hluhpi vaw châ ha ta, tahmâ cha âmo chô khata, âmo a hluhpi vei cha MAF ta ama hrai vei he cha, kha tahmâ ta Crown nata âmo ta ama pakei awpa partnership nata ama hria la awpa, ama hnei lei la ama hria châ ta. Tawhta tahmâ he US tawh heta pilot nata Crown engineer vaw tua ei ta, lialaipi vaw tlô ta. Lialaipi vaw tlô ta, lialaipi vaw tlô khai heta no he, lialaipi lia heta airstrip awpa kha a su lia sa feet 300 a sei awpa nata feet 300 kaw awpa kha mo khai pi ta, a tlô khai pi ta. Lialaipi mo chô ta thapa kawpa ta, a su kha sei tahmâ cha mo he Rangoon liata National Head Office vaw pahei ta. Rangoon lia heta ama pahei khai ta, Mandalay Airport lia heta flight kha sy aw ei ta, pilot kha pathôh zy sy aw ei ta. Kha khata âmo he Burma sawhkhâ ta, Burma Sky a vâ ma awpa heta pasaina zy kha, Khazoh ngiachhiena vâta vaw pie haw ei ta. Âmo he cha keimo ta hria la awpa phuna pei tlâ châ na eima hnei lei chôta, keimo ta hria la awpa khata partnership kha eima hnei ha. Partnership tahpa cha âmo khata ama zo ha no, kha vâ zo la a hneituhpa, zawh theina a hneituhpa company ta keimo kha ama zo ha. Ama zo vâta kha lia khata hela he kha lia zy sa vâta vâ zy no. Hela kha lia tahpa kha cha he tlai na zy tlai ma tlâ châ thei ra tahpa kha ta cha, political hmô nata, non political tahpa kha ama pathla thai tu leipa kha ta keimo zy cha politician ta châ leipi ta tlâ ta sila no, vote ta, raihria châ leipa ta, keimo vision ta raihria ma châ ma khata, a khô khata, sia na tlâ sa si, a khô khata, no a bâ ta liata khata sa awpa kha, keimo chhao kha ma châ châ ta, ano deikua la, atahmâ he âmo kha a bâ na mai liata heta kei ta, aw thei ta, a khei ta, Lialaipi liata, a tlâ leipa kha vaw ei sala operation vaw peimawh ha sala, chati chata, kei ta aw ta, a khei ta, a tlâ lei kha phaoh ta no, hospital a siekhei pi ta, châ lei khei ta cha, dawtei no a khei ta, flight chhôh liata khata, operation a tao thei tai khata, âmo kha ma design cha. Air ambulance ta pi ta no, air ambulance ta, a hmâ thei châ la ta, sâ nona liata cha, he, dawtei na zy, he VIP na zy, passenger na zy chhao heta, a daw hawhta ma hlâ thei la. A daw ta, cha lei khang ta, he US tawh heta nâmo he a vei khei mo la. US tawhta Lialaipi na vaw tao na ta 700, 500 a haw awpa châ ha. Khati khata kha flight kha ma châ ha pa, âmo kha non-profit ma châ ha. Kha vâ khata kha flight liata khata pahrâna tlâ kei u chi ta, daw khata dollar 100 ma ta kha dollar 100 kha, pahrâna tlâ nama pie cha. Ama pha kha chi ha. Kha kha passenger chhao ta hmâ thei ta, a tlâ lei chhao ta hmâ thei ta. Âmo kha cha thyuhna vei phaoh no. Thyuhna zy he a lei liata phaoh ta, a kai awpa zy kha cha no, kha vaccination awpa zy kha cha, kha flight khata tlai phaoh awpa cha. Chavâta thata, he flight heta hmô ei zy he a vaw thlâ awpa cha. A vaw thlâ thei awpa ta kha Mara vâ eima phahnai aw ta kha cha. Mara râh liata professional nata he, kha vâ, a thaisypa nata resource person hluhpi he, atahmâ Lialaipi zy he, ma vaw tlô lei ma ba. He liata heta, thata ma vaw sa lei ba. Kha kha chata, ano deikua cha keimo he Lialaipi lia ngâ la ma he ma tua ta kha châ vei. He kha Falam thata Tidim zydua chhao heta kha pilot nata ground engineer no kha tua pi ta no, âmo khata survey tua khai ta, kha cha âmo zy kha ta, bâ ta cha keimo la he, ma no vâ thai lei heta no, vaw rei pasia la, a hur kaw tei ta. Ano deikua cha kha kha, âmo liata khata kha hawh palôh pasana vaw ei tei ta. Ano deikua cha rei khei lei zy cha, Chin State ngâ la châ lei ta. He airstrip tao awpa eima chhuah he, Burma râh pôhpalôh na focus tahpa kha, a zawpi zy ta eima pahno awpa peimawh ta no. Ta a byuh kheihta cha tahmâ hawhta map na he, India râh liata eima lei vei ta, a byuh kheihta cha keimo chhao khata, a rakha khata no, India râh liata he ma ta. A byuh kheihta cha ma Guwahati Airport liata ma tlâ ei sala, Aizawl Airport liata ma tlâ ei sala, a byuh ta no, Siaha lâ ta kha thei tai aw khata ma ta. Âmo sina chi kha tlâ châ cha. A topic cha za, nâ na rei hi na na ra, a zo va phu châ va kha ra, nâ na rei hi na na, a hnia cha za Lelaipi châ la va Lelaipi liata tao cha. Kha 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 zawpi thei kha ra za, eima pahno pasia thai lei va kha ra, ti pi kei ma rei cha na vaw rei sa ra. Kha chô cha lei ra, vâ rei pi ma lia na châ pasia va kha ra, tha rei ma cha lei hmeiseih va cha, Khazohpa bie ha, Khazohpa na chô lei ra, a phano kha, a châ ra pahno pi rei, tha rei ma cha lei khi va cha, Mara na chô pi a kaw tlô lei ma na chô kha, eima thla châ lei ra, kha cha vaw thei hra pi ra, cha thei kha, pachâna ra, eima cha pi thei lei, pachâna za cha vaw pi hra pi ra, a tei ti kha lei ra, rei pi kha lei ma chô kha, eima vaw lei lei ma cha sala, cha kha za miakha, miakha vaw ta sala, he, vâ rei eima daihti, eima vaw sie va ra, miakha he, a châ a châ lei rei ma, eima châ pakha kha na va, a topic cha za he he cha. Eima hnei la khu chi va thla kha thla du hra lei kha ra, he eima râh la nei tla la châ lei kha ra, eima missionary no thlâ pa he na chô cha na kha zo kha ra. Media si pa he tha ra rei nu hluhpi vaw e. Kha chô cha lei kha ra, thei kha za ngia ra. Eima ngia a rei no zi za tha ra vaw ra na di ko za media bo za. A sa ra vaw cha pe la e, a sa lei ra vaw cha pe la e, a ta va kha ra. Media he, tahmâ za media châ châ va ra. Tha ra kha lei kha ra, vu bo ba ra na di ko za za hnia la lei kha ra MTP ma la ra. Thati kha, sie no via kha mania, vaw châ pasia ra, tha rei palôh za vaw da. Nama chô kha ei kha kha, hna ba lei ra, lo no la na sila ta kha rei kha na vaw cha pe chô kha vaw hnu pi ra, na di ko za kha na vaw cha pe chô kha, a topic cha ra za, he rei hia na, he hmu na, a tei za kha ra, zawpi za, Khazoh la lei ra ma pahnie aw va na ra, tei ti ma to kha lei ra, na la na ma lei ve la ma na chô kha mania na kha khi na cha ra. He chô cha lei he ra, a bie za vaw sie ra sala, nâma na pathipalôh ru na pho zy na hmô na da. Chyhsa a tao zy eima tao chei lo, na di kha eima tao chei na hmô kha ma la ha na lei ra. He hawh hmô lei ra ma la sa zy pi ra kha mi ma vei a haw na. A châ zy media châ châ va ra media sâkha cha haw ro sâkha eima pathlie he. Keimo ma kei di lei pi se lei la phan paw kha ra vaw di di kha va. Ni ngâ la ba. Kha kha ra chyhsa palôh ru lei rei hria ngâ la ba kha ra kha kha ra. Na chi na thla zy eima rei hria na chô cha lei kha ra bo ba na hluhpi, tei ma zy hluhpi mania vaw e. Cha lei cha lei rei he. A ei cha ra nâmo chô kha la châ na ra, zo ra, nama rei hria na, nama chô kha na zo, kha hmô kha vaw tao lei va kha ra. He, nâma tao cha ngia ra, zawpi zy ta na he, he lei ra, MGM mania, vaw charei tu va, Châhrasala kô kei liata ypa, kô ba liata a pahrâpa Mara saw zydua râh, he na bie na thâna zo he râh, nâma na pakah tawh hry chi ngia kha râh nathlie aw chu he, tha râh âmo chu kha ama vaw bie chipa châ haw râh, nâma na pati palôhru na hmôna zy, châ tawh râh nâma râh, he hmotaona kei chu châ liata, Mara saw zy hmia lâ liata eima vei awpa peimawhna zy zy kha, na pachâna kha, a hluh via râh maniah na chho kha châ châ liata eima châ haw châ. Kha kei cha, rei lei aw he pha kaw ta ro ta, rei awpa kha, na vaw he hri ha nai zy ta. Kei cha number 1 ta, kha hmo vaw ei da kha, a luana hmôna zy heta, a ru ei khao vei tahpa, rei tawh khata, zawpi palôh kha, a vaw bua pathao ta pahno ta. Kha khai tawh khata, MTP chôta, thlâ zy cha, vaw châ thai ha mawh sala, no, vaw châ thai ha mawh sala. Ei pa zy kha aw ei sala, pi tlai kaw ta no, a su la ma zu bu ma vei. Ei pa zy cha lei keimo chôta miah aw ei sala, Siaha liata heta no, he hawhta, khih thâ bie puapa heta, a rupa he, la awpa ta, bai thei awpa cha, lei pi mo ta, ei pa zy tlâ tlâ chai ta. Chavâta he a ru he, nama la tla ma. No, la lei cha pasai ti sila no, cha hawhta bie puapa heta ta no, tlâ chho awpa kha. A pha kaw hlâ thlâ hapa kha no. Sâtâ raihria, sâ kha hawhta vaw châ ta. Kha khai, a vaw châ ma khao vei. Ma, sâno liata cha, he a luana vâta va he, keimo la he, thata, he hawh ma pi ta. A luana vâ hmôna, ama ta lei chô he, kei cha, he tawh heta cha, ma cha dei awpa he, kei cha pha kaw ta pahno no. A châ cha kha kha, lei lai pi mo zy khata vaw withdraw thei lei vei sala, he lâta vaw ta sala no. Member cha kha va tawh keimo zy kha thei kha zy ta cha, email zy no, text zy khata hawh si kaw ma ta, bie miam chho ha. Tawh Chinese tawh ta rei ta, bie nama rei chi he cha, love ti thai châ khao vei ta kha châ ta. Ama pachi, eima pachâ chi va, a hua pakhua thai va châ khao lei haw khata. Mo zy kha, hei rai châ sala, ma vaw rei zy kha, a chi kaw zy vaw ei thei ta, keimo chôta personally ta no, a vaw tei lai la pi ta. Kha kha pi tlai kaw palôh kha eima phu kha kei cha pha ta pahno ta. Tawh ta cha kha kha, khita rai châ sala, mo kha, kô kha la rei mawh sala, thlâ pahei thei awpa power he eima hnei tlâ pi. No, a hei ma ta, chyhsa va thlâ missionary châ chô châ lei chôta no, thlâ zy kei pahei ta keimo awpa right, we have no right, na, right, kha power kha eima hnei tlâ vei. Kha eima hnei leipa power eima hmâpa chô kha kei cha, kô kha la ta cha no, he, eima vaw tao chheipa thlona, ei vaw tahpa châ ta. Tawh, he kha lai pachâna cha, he eima panô Vaili zy he, viasa thei kha zy, khei ta ma pachâ bu va ma, ta zy, chô kha la tawh ta eima zu via kha vei zy he hria ta. Khai palôh na li kaw, tahmâ la hmo zy, a vaw tlô he, zy ta nama ta kha. He missionary na zy, ama khe last na va mia hri la châ ta no. Machâpa, kaw ba va châ ei ta, ama zy ma thi chei ta ta no. A palôh palih saw awpa dua hmo tai ta Mara saw zy, tlai vaw tlô vei he. Kô kha la ta zy he la ta, a luana a hmotuhna kha. No, chyhsa palôh, pabua ba va kha kei cha, hei rai ma châ chô ta no, kha tha ta, kei lei ta, khei ta ma cha, hei han châ lei lei ta, ngiachhiena va vaw ei no, kha kha khei ta rai ma no. Ta kha va châ ta, nano kô la missionary na chô kha la chô ta, mo he eima tao chhei kaw ta, pangiasa ta châ pa cha. Na kei vaw châ si ta ma he, nama paw thlâ vaw pahei sy no, na chô kô liata. Thlâ su kha a hrei ta vaw hmâ pai sy no. Kha kha, tawh, kha liata question ei thei cha. Vaw pahei ta a ru he a vaw ei lei châ sala zaw khei ta ma tao. Khâ ma, ama chhuahna ta va kha no. Pahno a vaw ru kha cha ha cha. Kha thla nei lei kha ta ei pa kha vaw si vaw za kha sala no, tlâ ma thi a. No, kei chô kha ta tlâ si vaw za khei sala no. Ei pahno vu na. Amo leipa tlâ ta sala ei, Sâtâ ta vaw hmâ ei ta. Keimo zydua kha, eima life kha, at risk ta eima ei ha. Tawh sâno liata cha, lei lai pi mo, keimo la ta vaw pachâ thei ta cha. Keimo personal chô kha no, damage, defamatory ta pi ta no, keimo, Eima chô kha a defamate, a mia parao khai ha. Thla 2 chô kha cha na. Ru a paru ta, lockdown lâta na. A zo a la kha ta vaw pua la he pi na. Kha kha, zawpi palôh liata kha ta kha a vaw nia khai ha. Kha kha, a ngia pachi, kei ta ma ta ma ei ngiachhie chi kaw vaw châ ta. Tawhta cha he lâta character assassination ta pi ta. Keimo ei pa zy integrity chô châ sala, laipi ma riethei kawpa ta na, thla y vaw sapa, phahnai ngiana zy chô kha, khâpa lei leipa liata na, the time being kha cha, kha, khata kha vaw châpa khata, kô kha lâta cha kei cha, kha kha chapter kha, ma pahei rai lei awpa kha tlai ma pahei kha vaw châ ta, kha kha cha a ngia thlâ chhie kha ma ta rei viana pahno leipa ta na. Vaw pahei lei ei sila ta kha khei chai cha. A vaw châ thai mawh sala na. Thlâ zy pahei tahpa he cha, missionary thlâ zy bai lai vaw châna kha cha na. A lei haw ta la sila, Marapa history liata heta na. Palôh chô liata. A lei thai khao vei aw. Kha kha, khâpa history liata, ei lei awpa, ei vaw pahei sa tla maw ha kha, a vaw pie kaw na vaw châ ta. Ano deikua la kei cha, a pha chai ta cha, palôh pathai kawpa ta, chapter eima pahei hapa kha na. A hei rei pachhina ta hmâ khao lei ta. A hei u ta hmâ khao lei ta na. Khai Mara sawpi he. Eima vaw tao chhei pa ra na na, tahmâ ta a luana hmô ta, a hmô lei thlâ rei hra. Thlâ pahei ta thlâ pahei hra. He lâta na, thlâ chhie ta thlâ chhie hra. Laipi ma ta, ama tao lei aw ma. Kha zydua kha, no chhie khai ta, tao khai. Ano deikua la, kha liata khata keimo kha tlâ vaw hry ta na. Tlâ vaw rei kha, pha ta pahno leipa ta. Kei ta ei khei chaipa cha, chapter he, a pathai kha cha ta, close aw kei cha, he liata museum chô reikhei ta. Tawh liata pastor thei chô reikhei ta na, tawh kei ei pahno lei kaipa, notla Mara saw nôpaw na zy reikhei khai ta. He he chapter he a vaw pahei tla maw ta. Ma close na liata heta na. Ku zo pha kawpa ta, a hei palôh pabua khao leipa ta, a hei palôh zy na. Ta tla khao leipa ta, kei khei chai chi kha ta la. A hmeiseih ta kha cha missionary na, privacy kha ma vei, vei tha. Na, kha kha force pa haw ta na. Kha vâta missionary na, o la he zu ta. Kha keimo chô ma ta, missionary sai u na. Lei mo chô ma tao chhei pi ei na. Na. Kô kha la liata cha. He la khâpa, sia la tao chô ta na, ma vaw tao chhei pi ei ta. Atahmâ ta palôh pabua pabâ vâta na, patei pamâ zaw ta vaw châ he. A luana hmô tu chô ta, ano he, ma vaw tao chhei na. Khei ta sala Khazoh hmia kô ta na, pachai ta direct party châpa na, missionary chô kha zy he, eima châ no na ta kha ta na, kei cha pathai kawpa kha ta, eima tao awpa kha, kei cha ei pachâna zy châ ta na, ano deikua la, kha kha thlâ ta sila, power kha eima hnei tlâ vei. Thlâ zy paheina ta na. Pabô pakhuana power kha eima pie tlâ vei. Keimo keimo pie thai châ ra vei kha liata khata ma kha vaw sie khai ta. Kei cha cha thei khai ta cha ano he. Ku zo pha kawpa ta. Aizawl lâta dawtei na forensic nei cha vaw rei ta. Calcium. Cha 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 ei tei ta na. Maru cha calcium tao tlâ châ ta. A lei kha vaw lei ta. Aw, a ru kha cha he ma la tlâ vei na tahpa kha cha. A zaw tlâ châ, a ei lei kha tahpa cha, a sia khai la ta. 100 tawh chhao kha a sia la kha ta na. Mara saw na Mara saw, a zaw leina vâ kha tlu tai ta vaw lai kha cha, Sâtâ rai hria tlâ châ pi lei ta. Kha vâ kha ta rei khei na ta cha, mei la ha no chô he ta, tahmâ keimo he, trust society eima châ peimawh ta na. Pakha na pakha a zaw tlâ châ he, na ta kei na zaw chi aw, kei ta na zaw ra na. Na pha, a tai, khâpa eima pha na na hluhpi zy chô ta. Kha sala Mara saw he la, a zaw tlâ châ kha la na peimawh na. Nochhi Mara ta, notla Mara zaw ta. Notla Mara, nochhi Mara zaw pi ta na. Atahmâ hawhta ru zy, paru ta na. A sie khei ta dei aw kha ta cha. He rai chai sala, ama tao ngâ, he ma ta ama tao bei lei aw ta. Khizaw lei he cha pangiasa châ ta na. Kha vâ kha ta kei pachâna lei cha, kha kha, tlâ ta sila, chyhsa kha na kha ta hmo vaw ei thei cha. Lei pi ma kha ta he international court lâta ma sie aw ta ei sala na. Defamatory case ta na, FIR zy vaw file sala, mi ei zy hnei thei châ ta na. Delhi lei zy, Raipur lei zy ta, he he character assassination châ ta. Tanoh he hmo eima tao zydua ta khâpa, thisaona vaw châ ta. No, hmo pha eima tao zydua kha, public image kha defamate kha châ khai vâta, tahpa khata international court zy, Delhi court zy no, Rangoon court zy ta, ma vaw sie tlyma lei no, kei kha cha hawh la kha, ei theina ra khata no. He hmo he mei hawhta ka châpa heta, ngiachhie ngâsâ ta, nama palôh zy he a za hu khai ha la no. Kha rai sala hmo he, Mara sawsai châ pi ta, kha ma ta he liata, sâtâ raihria he ei aw châ vei no. Ama pabâ cha za khata thata âmo liata kha vaw châ rai ta. Ano deikua cha, za he lai chôta, MTP na zy chôta press release vaw tao ei ta. Khatawh kha cha, kei cha, châ thei khiahta cha, Khazoh hmeiseih kha la, khâpa, missionary na chhôh kha la kei cha ei peimawh sa vei châ ta no, âmo la khata, ngiahthaina kha, no, ngiachhiena zy kha eima haw awpa khata, kei cha ku zu pha kaw khata no, atanoh hmo he vaw sie khai ta, he he châpa heta, nei chi nei tla chhao pho chi na ei lei sala, Lailenpi khih saw ta no, he la MTP headquarter chhao ta no, MTP headquarter lu no chhao khata pho chi na ei lei sala. Atahmâ khata ku zu pha kaw ta no, chapter kha. He la a reipachhie khao lei, he la a reipachhie khao lei ta no, khâpa, tlâm close aw kha, a pha chai ta ei pahno. Châ lia za, nâma na hmô chaipa za, atahmâ a ruana vâ, sâtâ raihria no kha châ chaipa ra, na hmô châ ra chyhsa personal ma châ, ma châ lei cha khiah hena, nama raihriana vâ, organize ma châ na, community châ, ma châ, ma châ, ma chô châ lia kha châ lei ra, nâma ra, na beisei kha za, he a ruana vâ, a hmôtuhpa, sâtâ raihria to châ chaipa kha na pahmô khao kha ra, pachâ châ ra. Tha rei ma châ lei ma sie cha, atei ti eima tao vei chyhsa, eima tao china hluhpi aw ra, eima tao dei hluhpi aw na du kha kha kha, eima châ ra, eima la na, eima pahnona vâ, ma la ha na, eima lei sie vei na aw vâ na ra, eima pahno lei vei na aw kha, vaw châ châ ra. Tha rei ma châ lei ma sie cha, châ la kha ma ma ta he kô lei he ra, media lei kha, pi kha, a vaw baw vâ kha ra. Nâmo la châ pachâ, châ pachâ pi, ano deikua za kha châ eima rei hri hri ra, keimo pathipalôh ru lia chu kha, rei mani hri va châ. Ru hi kha va châ ma, ma hnei a, kha ma tao na tao zy ta kha, thei kha zy eima palôh ru lia kaw pachâ va châ, ano deikua za tahmâ za. Pathai ngâsâ ra, nâma tao chu ra, zawpi zy hnei ra, na palôh ru phu zy zy kha, sie no ngâsâ ra, mania vaw châ zy, châ lei châ lei, MTP ma la ra, MTP no chu kha ra. Pathai ngâsâ ra he, y chô kha la na ra, zawpi la chu kha mania ama vaw haw na, mania vaw ri sy zy kha. Tha ra lei pi ra, he chô châ lia ra, eima pathipalôh ru chu tahmâ tao, eima châ lei sy ba kha pha ra, nâmo la chu kha, ano deikua za, na reisa haw, eima missionary no za deikua kha chô kha, ngiah pachâna zy, pachârôhna zy kha, molei lei pha, deikua eima châ aw kha, eima rei lei châ haw ra, ma haw sy ra, châ za, Mara saw Kuki la, y zy pi ra, eima molei aw vâ na ra, eima pathipalôh ru lei, eima pachâsa aw vâ na ra, eima tao hri aw vâ, peimawh châ, hri châ sala, ano deikua la keimo, keimo, he na, chô kha la tao ri pa na ma châ ma, MTP no raihriana la châ ma châ ma na, sâkha sâkha, eima tao china deikua kha za, tahmâ za, pangah khei vâ na ra, eima tao kha, eima bie kha, chô khei vâ na, just khei vâ kha, châ ma kha ra, khi lia just pathipalôh ru, pathai ngâsâ ra, eima missionary no châ deikua, eima tao hri aw kha za, hri sala tao chu kha, châpa ta, MGN, eima châna zy, zy tao ra, vaw rei kha pi lia, châ khei za, daihti he, hluhpi eima hnei khao lei vâ ra, daihti châ châ dia ra he, MGN, eima raihriana na a zao sa sala, zawpi zy hnei ra, atanoh ra, nâma he ra na vaw phana châ sa na raihriana châ sa na sei he bie châ sa Mara na Mara saw za na vision zy na dream zy na châ tao ra Mara saw zy pi ra ma la ha na a khi haw do hmô eima en tu ti lia ra atanoh nâma na châna va na do hmô tao he ra a chu aw hluhpi eima hnei zy he, na rei haw lei na ma ra eima pahno za khei za kha eima pahno ti lia kha ma ra chu tla aw hluhpi kha eima hmô va châ ra, o cha haw ra zy zy ra khi lia châ sala zawpi châ kha ra na sei he bie ta zy na ra, na chhôhma zy na, na dream zy, na dream vision zy kha, na ra he MGN raihriana na zao ra, zawpi zy na na pala chu kha châ châ lia ma châ ha. Kei cha Mara saw he a chai phi pha lei pi ta, ku paza kha eima châ vâ heta, eima khokheina, eima ta la ta khokhei via sila. He border zy he, international border ta ma pachâ ra sala. Eima palôh ru ra lia heta a chaina rai rai ei lei nawpa heta, a chaina awpa ta a vaw ei va reipasuna ma vei ra sala. Kha reipasuna zy kha thlahchhâna chôta a dei kala sila. Tawhta cha he Mara saw zy chu he, he thokha nôpaw no ta rei tei ta, Meitei la ta a tla khi pha ram pi, a vâ la kei khi, a chai khi kim pha lei zy kha no. Eima rei tei kha nôpaw no pakah tu la thei tei pi ta. Cha hawhna tahmâ he, keimo lei keimo heta thata khokhei ta, keimo lei keimo heta khei ta ma tao sila no. Eima râh ta, eima zawpi zy he ma byuh thei aw tahpa zy, eima râh khei ta ma tao sila, eima byuh sa thei aw tahpa zy. Atahmâ lei pakha ta, he Nauchhih Nautla conference zy, a tawhta la MTP Nauchhih Nautla zy no, khata conference, MSO zy, hmo kha ta conference, KTD chô he na, hmo kha ta conference na, kha kha ta, hmo kha, tao hriana kha hmo kha ta, a ly kaw kha ta eima tao lei ma kha ta cha, Mara saw liata chô heta pôhkhana zy vaw y lai ta, tawhta chata opportunity zy vaw sia lai pi ta, kei ei pahno kha na chho ta, na na pahno kei na chho pi ta, Maliko liata kha ta chuna zy vaw y lai ta, atahmâ hawh chata, kei chata, he Mara sawpi he, Khazohpa ta miah a tleipa chipa châ pi ta. Atahmâ he missionary a hneipa he, ma so. Atahmâ Matu zy moh lei na, Azaw zy, Zophei zy, Lautu zy, Chakma zy, Lai zy he moh lei. Missionary hneipa kha mai tlâ vei. Ano deikua cha he he, khazia ma missionary eima hnei tahpa he eima pachâ kha ta la. Keimo ta RLO rei eima aw châ lei ta. Khazoh ta vaw tuapa cha. Zisu Krista chu keimo ta avâ tawhta, chô liata a zu châ leipa heta na. Kha kha, keimo hmôtuh châ vei tahpa kha a la ha. Kha hawhpa kha ta Khazohpa ta Mara saw he miah a tlei tawh heta cha. Keimo chôta miah a tleituhpa hnôh eima zi awpa he peimawh kha ta. Chavâta miah a tleina châ he, keimo Mara mo châ ngâ la vaw châ leipa ta. Marapa zawhzi heta, Marapa hmâpa heta, Matupa, Mara hmâpa heta, Lautupa, Chakmapa, Laipa, Mizopa ta ta heta na. Byhnâ pie awpa he Khazoh ta hlâno tawh khata a vaw pachhuahpa no kha chi ei ta ro ta. Keimo Mara sawpi heta, atahmâ hawhta Khazohpa ta eima hnohtuhpa heta na. Khazohpa he a chhuah nona he keimo he pahno thai kaw leipa ta. Atahmâ he, heta eima ei cha. Chavâta kei khokheina hla kho kawpa ei cha. Tanoh tawh he la, Khazohpa kha Marapa miah a tleituhpa hnôh he zi sila. Keimo he tâkâ hnôh zy, biehneina hnôh zy, khâpa he mopha hnôh zy zi lei sila. Biehneina zy, mophana zy, tâkâ zy he keimo hnôh miah zi sila. Keimo heta miah a tleituhpa Khazoh hnôh zi sila na. Atei he a rei khai la ha. Atei he pha khai la. Kha kha he zawpi zy chôta ma thei thai awpa ta vaw kha kaw ta. Tawhta he Maraland Media, Global Mara Network chô he, atahmâ hawh heta, hmialâ tao lei ma u la. Atahmâ hawh heta na media lâ châ chô he, nama theina kha atahmâ hawhta na paw chô a, alyna bie cha hlâ cha nei ei ta. Mei la ha na chôta he hlâta nôpaw vei zy, nôpaw zy he interview la. He hlâta he school tawhta pôhkhana vaw châ zy, eima râh liata, boxer, mei kha boxer zy, he hlâta lô la ma ta na, sapha ama thei kaw zy, mei kha ama thei kaw zy, a hmi pha kha hmi pha chô na. He la a sa sei chô. Kha zydua kha, hlâta zy la hla sa thai zy na, interview lei ma ta kha kha, he zawpi zy lâta na, ma rei, ma thei lei ma awpa kha, Mara zy pôhkhana kei liata vaw peimawh kaw ta. He nâmo, he media chô he, Mara zy a pôhkhana liata heta, nâmo he ro peimawh kha chaipa, nama hneipa, maohphaona, tahmâ ta nama tao hai haw heta, nama tao lei ma he, châ lei kaw pi ta, tawhta cha keimo chô he, mei la ha na cha, Burma râh zy khi democracy vaw châ ta. Khi la liata khi ta, tahmâ Lelaipi zy khi Siaha hawhta vaw châ ta. Siaha nata Lelaipi chô he, a zuna pha kha chaipa ma hnei thei nawpa ta. International highway zy vaw khei ma tao. Cha hawhna cha tahmâ he, khi liata khi ta Autonomous District Council zy, Federal State vaw châ kha vaw hmô pi ta. Cha ti ta he lâta Autonomous, ta he lâ Autonomous Region zy kha, he dual citizenship zy hmô thei nawpa ta tlua pi ta. India Mara ta, India râh châna hneipa ta, Burma râh châna sâna tlâ hnei aw. Burma Mara ta India râh châna ta na, Burma râh châna, râh no châna vâ passport kha tlâ hnei cha. Khata kha cha border kha ei hnei khao vei. No, kha liata Mara saw kha he ma ta miah dai pheisaih tlyma, police tlyma dâh na pho ma ta no, miah dai thei khao lei vei ta. Atahmâ hawh khata kei cha ti kha na râh kha kha ei vaw châ lei awpa ta kha, na beisei tahmâ he India saw kha Look East Policy hnei ta. Kha policy liata khata he Kaladan project zy tao ta no. Beinôpa pa liata khata ma National Highway liata kha chaipa Thailand tawhta a veipa, China tawhta a veipa zy he a vaw pua ba châ ta. India nata Burma he, international border ta a châ ba heta. India Mara nata Burma Mara ei lei heta Burma râh nata India râh he function thei hmeiseih vei. Chavâta keimo kha a châ bie ma châ ha. Keimo kha player ta ma châ bai ta no. Kha liata khata economically chôta keimo he pachâna eima hnei bai ta. He Asia National Highway heta, nata Kaladan project liata heta, Marapa zydua nie awpa cha a ki la. A rai cha a ki la. Kha zydua kha mopa vâta keimo he kheihta ma, he râh no eima châna he, a chhie lâta pachâ khao lei ta, kheihta ma he no, a benefit lâta eima hmô thei aw, eima la thei aw tahpa kha, keimo chhao heta, eima chhuah lei ma awpa he a pha kaw ta pahno ta, ta cha hmâ to heta cha keimo chhao heta, Burma Mara, India Mara ta chhao he hmâ ta, ta khao lei ta, Nochhi Mara ama tah tlai ma, Notla Mara ama tah tlai ma. Ta Hawray chhao he, a pha chai he tlai lei ta no. Hmâpa lai sy la sawhkhâ chhao he cha vaw kaw vei sapa pi ta. Autonomous District Council sâno hneipa, râhno hneipa, no, râhno châna hneipa, ta la kha ta vaw pua lai pi ta. Kha kha mei la ha no Mara châ chhao heta, mo zy hnei kaw vaw châ na tahpa kha, a chei ta rei kaw châ. A châ khiah cha, MGN, eima, he CPCL CEO ra ama hruapa, Chief Khuaichara ama hruapa, Doctor Sasana ama pakana pa, a daihti a thao cha a chhâ ta mania vaw charei tu zawpi tum zydua hnei ra lei eima cha hla. He hawh ra hmia la chhui ra nama daihti su ngâsâpa mania nama vaw pie lymâ awpa na ra eima rei hlina na zo ra, pachâna chhui kha mania nama vaw pie lymâ chhui kha a chhâ cha lei eima cha haw cha. He khiah cha, Doctor Sasana ma châ lei ngâsâ, Abei Khazoh na rei hlina zy tha cha patlô lymâ sala. Eima Mara saw cha dei cha lei ra khizaw Kuki la pahrâpa, he eima chi hipa zy cha ra, byhnâ na châ lymâ chhui kha, kha khei dei eima cha hla. Ma lei ngâsâ, ma lei ngâsâ.